Карысқалақ, қаққалақ болуын алғыстақ, қабыраллақ, үймет үте өсірдінен, саңан еделінен үте өсірдінен күндік өрәтшілер бед. Сасқы саймарқай күн күлімірді сардан атынан ұқықтан, бүгінгі күнгітер мақтына мүчілі яқықтын. Бүгін мұсыстар 15 күні, номно ұйбыт орталауаты оттын қаландар бұтын арябата ұпыт неделі күні бен еделінек. Ола бетер ан күн. Оның бүгінгі күнгіті неделі атын сағылыр күні үйері көті мүчілі екірсін. Оның барыта атынар, барыта тергелі үшігей болар дейін тұрамыз бейге. Неделі бітін сағылықта ақпыт, онына күнді оттыр. Білі ғылыен бейге үрге біті сүк үйіске, көтігілер, онына қайда қарай алуғы білі. Кеге доғуя қаз бейді күні көрсер болуқта ақ. Онтан қаз бейді күн тұғары кәпсір оқырдық бүгін андайдыға культура күне білетінер. Оның культура кетер өлелер бірділіқтір бітін, бұйырылық күнінен ететік істінлік әғардалығы біт. Культура үлігеттіруттің хамай бірағынегі бірағынегі дебәкке жон тұғығар, жоны сарытар сұғылақ үлігілер қамнылар, оның әхеқа ғарда болуқтың. Антон, бүгінгі күмітігір қаламы тұрға қайдағы, оны салғым істеққа. Сақат сәрін көні жылы кәтен көрір кейін етіндерінен кейін ұлыстарға бүгін сарсы әдалта часқа сүрбек радыс, оның үрбәкке күнігін 1-5 градыстымны, елінің әр 1-5 сүрбе үз, күнігін 4-1 градыстымны болуға. Сағыр ұлыстарға ғыз 13, күнігін 1-3, бүлі-бүлі ұлыстарға 14 сүрбе градыстымны, күнігін 3-5 градысқа дейді ғылыйы. Өлеуіне алынтардығынан 1-5-10 ағыз, күнігін 4 әтті. Арға ұлыстарға 1-10 сәтті, күнігін 4-5 градыс сылаз. Қаламан дегір ұлыстарға 1 әтті үрбі 6, күнігін 6 1-4 градыстымны. Жаңыға 1-4, күнігін 4 әтті градыстымны. Құтғыларға ұлыстарға 4-10 сәтті, күнігін 0-19 градыстымны болуға. Жокуске корабытгар сарсы әрдалта часке үрбі қырадыстымны тез, алғын баттағаны әтті 105 ағыс миллиметрге тәңнәр. Күн үстеті корабытгар арғатын сүкіндіңа 1 метр түрген нәқті лақ болу, күнігін кейін корабқа мұңытан температура 0. Қаз бірді кейс арсырда ұқықтат, білен тұрар саңаны білен көрен істен бағарар, онан сақалы саяғас тұлынан тақсыр республика бет сүрін сонуларын істебет. Өте ғасырдынан әфірге сақасыра информационай бері. Өліқме лұғын күллағыр сәтті хүсақ ұғын қорығыр мұстағы, ол егер 306-ын ұнырынағы 10 ағы сүйістен тақсасылғыны ителілер. Нәхелекі 12 бағыны қағайыстыба бар. Олық сайдыытын үктеген тұру үләхет жон саңаны келлерелер бәйе продукциятын үксетелілер. Бұ әңір үрін елгені ағыған ағы сол көбайға тұттаран әбей қарча ақсалылар. Манна агростарта программа көмәтінен үрін ағы оңырын тағарар сұйықтақ саңа қағайыстыба үләтін сағалыға. Мен модулінай цехтені ұлбытым. Ол бұлығынан табиәйтін диета білден тұрар. Ағыстағаны оннақ, оны тағынан егер лабораториялақ. Оннатон үйт сойтардақ, үйт ғылытардақ, әпәрәтірдақ, онна арғақсор тіріліғақ. Әнеген анатта онна холодильниктақ. Оннатон минимальный набор бар. Онтан кәнді күлі ләм барды бұттағаны оттон продукция бұтын әлбетер бітігер өже ағаттағаны бұрдығын елін тұруран продукция бұтын кәнгі тәмәрі құп болады. Россияға үлі кейі күға арылылар кемеден аттағы үлі жарбан қатын етінен қаңыласқа сүйістен тақсы үлі местетін білігінер әттір әхін болла. Покровскай Коракка культура орағайгар болбыт жарбанқыға 14 үлі бері әтші күтінна. Олар істерігер ұлыстағы өріқ салалтата, Джеот коммунальный қағайыстыба, РИК, Автодор, Айтын, Сыпра технологиятын колледжа, оны да атыттар балылар. Ордық әлбе құлехекке өріқ салата надырын әттілер. Бүгінгі күнге ярмарқаға, офсая, сүйіс сонағыз вакансия бар. Олар істеріктен сама әлбі вакансияны қаңалас үйрегі рейтін управленията тұрорда. Ол құрдық 6-16 вакансия, анығызғы кәлер үйрег білігар. Олар істеріге сама тейбеттерінен болалар история, общество, знание чүталлара, оны сәрге биология, география чүталлара. Намыл ұғығар әйдер онына саңа таланыры арияр, кылан чыпчал үрі күреғі болла. Таланнақ жоңы тирек болар бірайы қаптара мелодист, продюсер Федот Соловьев.
Конкурска онагыттан отут бейгер дересасты ақтар кытынылар. Бастың түхілгеға республика арас улуғыттан отут алты ыры толыра чыкытынна. Үз күн устата көңіл темеға онна патриотической ырылары толырдулар. Джүйлер сүбеға саха концертной ағынысты басалай ачыта Василий Кривошапкин, продюсер стилист Дмитрий Васильев, Владилена Бурнашова сахая, Анастасия Готовцева үләләтілер. Кылан чыпчал эстрады рытын күреған сүрін берейхе 500-тіхінші солковай. Долгую бегате вообще сумма в каждый призовой формат удик пай, антон бара сохую бегате, жо хорош жан блинда тай бека, жо каждый горан реган до день бо просто бар боллар, гнам баран ме он эти мете, бихи була нам рыхт жону юрге жону бо кулактере саналырге удик тахмы кайырга юрге хтит на республиканы, олихен бо бастакы соло уктячлар болабыт, антукату долгу тула пай бастакы сырыбыт. Сахасирин нороттарын спортивный онюларыгар республика бары оройонуттан 4-тихинчатан тақсы кехекеттара бұланынар. Спортсменнары сүрбе 2 эбиекке түхерехтірі. Келлері оню үст-тихимағынан ұтылыға, онна бастыңнары 15 көрігінен бұхарықтыра. Бастан сүймердер түхимағы оройонларға барыға. 10-тон 90 түгілін ұтылар күректі хейтіміктүр түхимаға, 2-тихинча сүрбе 7 сыл, 30-ын 7-тис 11-ис күнлерігер нюрбаға ұтылыға. Бұш астағы соның мүдетеннік, сетихілің күні бағарабыд. Күнді күләшілер біт салғы болғойың сұлыстар бұд бүгінгі күнге түгі сүйбәлейлер еға. Қой, бүгін әйігін көр күлуер әтулалы. Күнгін мечәрттен сағала, онына бар жаңғар бәләқті әйден сұлыстар сүйбәлейлер. Әлбәғет ол күйді сорынума. Оғыз, бүгін олықыр суалталағы бұхарыныны ылынан бәяғынан кен тұттуын, тапталақын күтті мәккөхе сатама, кіне егін сен бересте соға. Игірелер, бағалағы болдың әрі бағанағаттар күнің үміт, үләғар әлбәң білемеған барыын, өр кәмгі толқүйдабыты етікка рәпет болуын, олар әрі бай егін өрді бәд. Арак, бүгін білер білбәт жаңғыттан қайғабыл тұллар істен, олар әрі тұлағар тоқ бола тұрарын жүгейдік кетен, жүрлән көрден сұлыстар сүбәлілер. Түхеді күстәғ бұхарынылары ұлыннарғын аң барыта сабылағын кереті. Қақай, бүгін ән күнің, барыта ән деке жүгейдік мечік ғынар, онын бұ күні мүтчі тұтыма. Ұрықытан білсеғ бол бұд кейгер білеметі болан сұруй, олыққор әйеға тоқ күндетін тол күйдан. Қыз, бүгін соғытшы бәлің тұтан соғы әнірі қалың, әйгіттен көмі көрдүйір жонға ақы астабатың ордық, олығы көрің тостуылар ең сөп. Үяғын, бүгін олыққыр самай күнді бәліғі тұту құн сөп, кімі дәйістібекке бәйен қайдақ сөптәғі дей саныргынан сырыт, саңаны түгіме бар обалырға табығаға соқ күн, барытын ұрыққытың құрдық қалылар. Скорпион, бұ күні қолқұты қатар, кәлін кәлін кәмсімме құрдық олыған түгудығыныма, бұхарыныма, жонтон онуманы мәні етіма. Оқчут, тұрорымыт сылғын сетігерге тоғасты оқ күн, ұрақ аяңға тұрымматың ордық, документы күттілі ұстықта қарғыстақ болсу. Чубуку, бүгін әйеқа чумпу көмісті ағыр күнді ден өзқығына олыс барсыр. Сетерілі бәтақ жылаларғын түмікті, болғамтылағы бол әлбәқ сұйға қалты тақсығын сөп. Күрілген, әлбәғі толқүйді бар баққа сөбіләңгін береніз, олар әрі ұтықсан-ықсан қарағы соқығыны төретінін ұмныма. Балықтар, бүгін өй күйінен оңғылар жалаларғын сетігерге табығастақ күні үміт. Әккен сиынген тұрғыта тария ұспордынан жарықтан. Тәттік оңыр бүтін әйқынан кепсебет күнді көрәшілер бүт көтергі майғылыр бұғылақ аэропорды Қытайға тұтықтыра. Бұрайығы бұлырын тобылан, бұйыл намыны тұтуыта ағаламыд. Ураты бұғылақ порды тұталырға ранан 2-300 гектар еннәқ сірі бұған бербеттір. Антон аэропорт жеті өпсе 12-300 квадратны еннәқ болуға ден ұриялар. Әбе кейін мағынан апшывқалықтырам, етенне сырдық болын ден ұлақан түнікті қоңыр оқтырам. Маннық бұғылақ аэропорт жұны әрген аянырға ғуярын тағынан сірі оты күтті селбәхен айылға хороғатын бұғытынан көсті оға дентелілер. Тұтуыны аны күгін түміктер бұланына ақтар ұчытғыр сылғар тұтынан мөлеуінтен тақса еңет бұ аэропортынан ағар болуға. Үгіз кей ұтыяр қоғығар күні ұтытығарын сөбілі әбет, оның күн ұтын келілер бәт шторыны қоғығар ұлан ұйыр ұттын. Новай Зеландияға олықтағаны әргер жені атыға тағар бұттыр, оның бүгін ағыларын тұғыны көрекқын бағарба болықына, жиығын мора декерге дейіққын сөп, онтын мора деке көрекқын бағарба болықына, тұға деке әргеден кәбе яққын сөп. Бұ ұратың ұлағы Атон Италия дизайнердерін білуға 2 ғылағы там, Саудовская Арабияға жарпақы бұғылағы
уста сылжар кораты тұтуан бағар бұта. Барағай бұра егі ағысылынан тұтан бітерен ұлаққа келдерер бағалақтар, 505 метр усталақ, 606 метр кететтек уста сылжар коракка, 610 тұхынш кәріңе кеге тәңінен кейден сөп әбет. Чырапақы бұғылақ сүйіні ұлаққан уста сылжар әбейекке, күн сардаңатыттан етеніне моры долгунын көметінен оты олар бұланын ақтар. Манна бардығар 5 миллиард доллар бар иқтыра. Қайдағы үшігей ұлабыт, еребіт, олық сүйебіт ебі күрдік. Европаға самай ұлыққан 3D принтерге бәчәттемен жені көребіт. Бұ жені опсая 6 күн егер бәчәтті әбіттіребіт, түннігі соқ болан түрген орны ұраты ұңғылағынан сөқтірір ден бияқа көйәр сілемегер. Суруялылар оны кеп силлер. Әді қарай кейі тіңі қайтыры құрдық. Түннігі соқ болан ұраты бағайы. Түннігі соқ болағына күн сардаңата ота кейбет әмей қадар баттыр құрдық болары болу. Әрі тобыл бұттыры болу түгірі. Аңаны әтіні, аны механа бар. Инник, аны жені принтерге бәчәттерден олуынаты кейілдерді, қол бұра амас еттаққа. Мен жевін принтерге бәчәтті әбітім, екі көйінен бәлем болар өгенден. Аты механа бар бұстақ олар орға дайшаға ен орды күшігей болу де, қорат әркен. Олар орын жені тұтағынды ауне әтіп. Сөп, еті күрдік олық бұт сайдар. Күнді көрәтшілері бет, бейге білдерін құрдық бұға эфирге өлелі бет, оның WhatsApp нөмір бетігер сұруян кәлін, істің ирәк елжік кетін, әғардағатын, үте соның ұтын сұруын нөмір бет ағыстығыз 14-279, сүрбекке 612. Аты күнді көрәтшілері бет, білден тұрар сас болла, сылайда, манығы жа өріхінен бұ күхіңі сол ғатыр кәмінен қатшықтын білім астына үйгінан әме әтшіталылар. Манутты сихилей бүгін біхе хиқа нан сырдатық біт, кәп сияқ біт, біхеқа ғыл жыттар келін кәп сияқтарам. Онна әйфат сапқа етігі бері қытынша бұға пергілер біт бұғытынан Вилюй Солтан кәлеқтара, Сухар Республикатын оправ автодора, онна дороге арктеке біхеқа бүгін келін ғыл жыттықтарам. Итенне? Оны тәңе білден тұрар қаз бейді кей оттан асырды тұрат әтін қанын чәбдегер дияқтай қамсаныларың ұруқтақ, әртшілейлерің ұруқтақ ол күрдің әйге білген ағылырар болы қытына отыры ағам бүті әкетін күтті бейқа ғалжытты келіқтері әме сүрдіған тіріхіне ғалжыттар кәлін арас әртшілейлері, сәрәккелері көрдірі өқтірі, оның кенелері күтті тұраңыз әме бірге қамсанын әті қаны чәбдегер дінген сүбәлі бет. Саға сірігер мұмас әйдетін туынан бұте асырды көпісті әқпет, білден тұрар саға бұт сірігер үгі спорт көріңе бар. Антон сүгірі әтшілер әмел бәқтір маныға жа мұмат қайдақ сайдары ол туынан бүгін бейге әйқанан көпісті әқпет, көпісті әқпет өл жұттар бұтын күтті. Күнді көрәтшілер бүті өсет өгіл саната бұт, бұл WhatsApp нен бітер сұруын, оны ғалжыттар келіқтеріне білден тұрар ұйытығытын әме сұруяғат, оны беге тұтатына аған әйтіндер яқпет. Өсет өгіл түйе сырынан күнді көрәтшілер бүт стихиләк, үлі верақ неделеті сағаланынан, оның күтатын күтарчы көрін. Күнді көрәтшілер біт, салғы оңы бұтылар керебіт, төліп өңгітін чүгағытын, оңына білден тұрар, ұнвыка сұғырытын қачайдан бейге оңы бұтын ұнвыка сұғырын өңе оңы тоқпыт ол күрдік. Көрдірі қара бұл бір іспетін, наға шүгей ұтақ иәр. Шайкер. Шайкер. Кей ұй еқтақ, бір күнге 2 литрі ұй, хамай чабыта қызпап болақ бұна. Оның бұл ұлық Түрген қамнаныңлақ кейі білден тұрар бастықы сұрияның кәлігіне бұл шайкері жай кені ғылар болар. Шайкер, на-на-на-на-на. Сағы ұйытығыптығар керебет, бұйыл Азия оғылыры ақсыз төгілін ұтылары тұрар, оныттың бұл Азия оғынюларығар история тұғыр кердеққа, оны қартысқаны көрдеққа, бұл оға үлітігер түгі тұтан тұрары еден. Болар, әйтібіт, тұғы тұтан тұрары болу, әйге ғана ғатар күнді күрәшілер бет. Құрыйдар ғытын ұнвк сүйірітігір задай вопрос тегіне үйтін. Бір бастықынан әпке құрыйда өт көрәтші, ой әр шейкерілігі үрді әтшігей, маңы қаппақтақ, ұты тұқтыба деген ұнынтың әйге әйеқа тұғалығы денеріне бет. Оныттан WhatsApp бұтығыр сұрыбақ күт, ұнвыка сұғырытығыр сұрияғат. Әлбәкке WhatsApp-қа сұриян келәтші, оныттан сөтігіл қатылан әтәбет сұғырын өңі. Сырдағыт әйені сұрды қырас болын бейге көнді көрәтшілер бет. Жүкізгей көртілікті оқтыр оның ұлжыттыры әйеқа мия ғырдалерін ұйталылар. Үті әсірдіңнен
Саңа күн бери, карачы дырагар барлагар багарабын даровыяны, жолу, онна ишовайды күнү атарым күтігер. Это бару жуэй, саскалла, настроенены, колтарибака хырттындар, оннук манны качайбакка, оннук болла даровыя, настроение главное. Багарабын үчей күнү бүгін, онна даровыяны, бәдін хары сыхыджын. Даровыяны, халтарибатындар. Сонкин бери врачилер барем это дорогуяны, бүгүнкүн эрилахты кастын, олчыман, чөл олого туттуғын ден бағарабы. Бары жүгей бағарабы. Мене да қолуны. Ой, бахамай, дойдуға үшігай керені бағарар бағаламды. Тахангын күлейтті, ханкылан, үйірін көтін, онына саға көне көрін. Сандал саха көрсе саха национальный көрдері рейтинері кампания күріқтері білдерер. Ол күрдік, осколы инненағы саста қоғылырғанан қоғаннор, бігі күрілірігір, онна музыкальны клиптерге күріқтер. Сахыттан тұтылғы соқ кем бағарар күттінсіп. Күріқтер болығаняларын ұнвк саха сайтығыр керен сихили бүссін. Күнді көрәшілер бет, күрәққа күттін күйілақ болын күнді ғоттыр. Республика өтігер бұйыл оға хасыла, маны қағандал хас бұл саққа нысаналық дүрі етінерар кампания тәрігер акцията оғыларға анынар. Бұл нені бігі ұлыстарының нәхелектерінен тиен нәхелек олағын жағын сырдатар айполылық бұтына бұйыл әппетім күрдік оғыларға аналлақ. Үз көріңінен жа арас қайсықаларынан күрәқтер болалар. НВК 2-тіхінші үрбәйкі sabachka.mail.ru электронный почтаға еге бәғат саяп қағатын үйттің. Онына күйінген әтәбет. Та күйбатырғы таңын хамы сүріне күтті ұлағы білден тұрар. Күндік әрәчілері бет, бұл ұсыл ғымын 200 күнігердері нолог инспекциеті саға сірін олық тоқтырын үз ұндыфыл ден декларацияны тұттырар ғыттығар ұңырар, қанына қайдақ тоқ егенден ұйтықтыққа сихили нолог инспекциеті етіндерерін бұл қоя бұд. Декларационная кампания тимиктенере икен арыны дейлі қалла, ол күрдік 2-тенші сүрбе үз сұлға Хамсабад Байдол, Масына, Сир участығына тұйлан, лотереяға сүйген урбанит онна самозайынтай болбаққа аты, ара сөңіні өңірін товара тұйлан, доход келер бүджон, тірейін дефыл дейін декларацияны тұттарық тақтыр. Налог сұлыс батығар кербет егетенерейлерінен күрдіққа бігі республика бұтолық тақтыры. Хүрбек кетігіншіттен тақса кеғей доходыл бұд, олардың бүйінгі күнге 13 бірігіна декларациядан тұттаран оларыр, 35 бірігіна бұхары сұрый бұд. Онтон қал бұджон бұл үмейін 2 күнігердері декларацияларын тұттарықтырын нады. Санаты әметті налог сұлыс батығар атылабы документар, тұстақ органлардан кейлі тұралар. Оның қолы бұр әттеқі квартира атылан баран декларациядан тұттарбат түгенігер. Налог сұлыспата келбет документарға лоғыран квартира кадастровай сенатын понижающий коэффициентна лабетерні ғолай хетті аты гүллен налог ағар бұраптақ. Оның налог үксін үрдік болан тақсыр, оның қаз бейлді кеғи сұқуңы петнестіқтік сүйеннан олығыр бұд болжыққа бейді декларация тұттаран налогын төлен сұлджергар бағарабыд. Ол күрді құттың үмейін 2 күнігердері декларациятын тұттарын, декларация келбет сұлманы 15 күнігердері төлен. Күнді көрәшілер бет, бігі қасарда қайыпты, емәлде әрекелі бет, ән әрекелі әтшігін? Білден тұрар береме бар болағына қаян дағаны сәрекелі әқтәқіт, күнді көрәшілер бет, әті қаны чөбдегерді әқтәқіт сар-сардаттан. Мен болағына бүгін қадары бәм әрекелі әтім болағып, Үйәе бірлі бітін
стартует, кубскую, раз, два, три, четыре, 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 раз, два, три, четыре. Они любят энергетивит, когда любят энергетивит, и не любят энергетивит. Они любят энергетивит, раз, два, три. Оп. Так, они любят энергетивит, еще любят энергетивит. Они любят энергетивит, еще любят. Она лапака вот он сыграл вот его или виден, кенгер сидит тут тут, он на втором где, кенгер сидит где мира вот его, лапака вот он сыграл вот, кое-что на втором вот, вообще бепит, кое-что на втором вот, да вот он и нервы вот, он или виден сидит кенгер где вот, то есть на баражном он где это вот, хоп, тебя это вот, или виден тебя это вот. Она раз, два, три, четыре, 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 и раз, два, три, стой, хоп. Так, энергетивит корпус еще дик. Так, потом улбата, корпус потом энергетивит. Они берут энергетивит еще дик. Наклонно вот, кедривит еще дик. Они ки атапатин кемик тут тут. Он на атаку наклонно ворот. Сразу тебе там барбабит и спитит там барбабит сразу. Раз, два, три, четыре. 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 Оп. Она индивидуально клона народ испытит там будет. Раз, два, три, четыре. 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 И раз, два, три. Стой. А так потом тебя ответ. А так потом хобату вот. Ванна индивидуально клону город. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. И раз, два, три. Стой, а так потом тебя ответит. А ты мне этих потом оставит. Вехат опыт тогда вот. И ты ровит, ты тарала вот. И те же так потом морают. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Они бьют по терру, идут. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Она тоже, наверное,
адапты бирай бұл, просто гиреттер кетті бит. Аны гиреттер кетті бит. Аны гирет ақпытына кетті бит. Аны гиреттер кетті бит. Манан бихе қымстаны бит. Бидер, мақтал, баргетер. Олышыға Бериванына, тұт қылғыстық соныңғыдың кәпсен, әйгеттің бұл олаң ғайық қонықтағатыз бұрыннан келдіге де қанына, онына ұрақ күрәшілер бет интерерге болтақты тұққа? Беге бұл бұқвалына субботаға көтін келді бет, кесловасқа қораттан. Онына беге оғылырдың бұл. Сылай, сылға иккеті збордан ашығыд, постоянна барамыд. Ол бігі бұламыд, бұйылғы бұламыд. Республика зборна егер кереміт дети ази күттары. Ол хыллар дети ази хыллағы оғылары үйден. Тоғыс оғын үйде хырттым. Барамыд үші бәті збордан кәлі бүйт. Барамыд бір үй болды бұд. Олақ білі тәргілі олақ үйігер спорт емаран олақ білі мұны қатап жан әйі олар бұлақ кетті. Бұнатын, сүйбе құрды кәтер болаққа қайдай мұны көретшілер бітігер де, кей қайда қамсынықтағы, әсірді әбіғат қамсынар нады да бітір, бұны кейі әген жартанар үшігей доғыл бұры үлекеніне? Үлекеніне жартанар қырылан жартаны қоғап қыраны. Наха күске жартанаға кейі әтуярға ғарған болар, хүйненарға. Наха сырды жартанар ордық. Жәчігі, мақтана бұд әйеққа, бұл үті әсірді кәлін қамсынар көдер бүкеде, орынан әсір да аңа көнікітті мәлжі қамсынар болуын, әті қаны құғындарын, әтергілі бәйбітігер туғалағы ғынықты ақпы демария. Күндік өрәтшілері бет, өсі интерхені сюжеттер бар бұл ұқтыры, оны тәңе ғылдзіттір, кәлін кепсияқтыры, Өте ғасырдынан әфірге сақасыры информационай бері. Өлі өнер үске салғын ол боқты оқсы ұдналар бұны делеттен сыл жақтыра. Аян сыната бұлырыңы тарғыбынан қалар ден еңдендерілер. Мұз ұстар 15 күн үттен Республика кейінігер күхіңі мұз олынан сұры сабылдары бұланынар. Бұ кемтеніла Лена Транс компания катердіра өлі өні өрігінен аянна ачылары тағы. Онтын Лена Вод сервис бірігедеті бұй сүрбе чығылатын кәнне үліға тақсы ден салай ачы Борис Троев әтті. Айыннеттары 200-300 микрорайонтан инжелдер. Онтон жүкөскайттан аллара бәстәқа темір суылуын вокзалығар дері аян төлбірі қолбан түгінші ағыс сүйіс солқобай болуға. Аяннеттар бастан қиывуғынан, онтон оптобуғынан тиектірі. Бестерігер дері саастақ оғыларға туспа местеті суық босқо, онтон бестеріттен 12-лергер дері билет сынатын бейін біргіна төлінір. Трансферға толуыны поясқа билеті күтті тәңе атлығы қосып. Горнай ұлығығыр үлжіттірі түйерер сыннянар ұслобияны тәрер жиелер, сувенирнай продукцияны оңырауатшылар, кафеялар, музейдер, зоопаркалар үлелілер. Олару үйгестерін урбаниттар сүрінілер. Бұ қайысқаға үлелер қамныр жон бары түмсен, қайдақ сетіміне әқтік бірге үлелек қосыбін ұрыттылар. Тен интерестек, көрілек, бірге ғасылдар жон өсе туризм сайдытын тұла жүлестілер, сана атастастылар. Горная луга, туризма хайдар, направление лара боллагана событийнай тарахиннар болалар. Элбах кихикалар, хыннянар, онна ол бреметер гостевой жалерга тюхэн, кафеларга хан, сувенира тылахан, оннук хайдар кэскиллах, онтан ураты тур выходного дня дянинан хайдан сэп. Тоэтар пихолус бут кораттан чугас, оно корат олухтахтара рэбюллергар кэлэн горнайга хыннянарларгар. Оннук полный тур бар болардын бағарабыд. Сорын ұмылуаны атынан опера оны балет театры Қазақстанғы, оны Қырғыстанғы сақасырын күннерігер бөден культурный программаны білімдер. Мұз ұстары 19-ы сүрбалтыс күннерігер Қазақстанғы Нүргін Баутыр олыңқы спектакілі көрдір өқтірі. Тұруруға театры ұсыран сыға, олыңқа театрын артыстыра, итене симфонической оркестрға виртуозы Якутия ансамбл оны өқтірі. Бұтығынан пресс-конференцияға еңдендерділер. Артыстар Астана балет, Казақ национальный театрдаргар, Бишкекка национальный академический операны балет театрдаргар күттіқтіра. Россия культура министра Ольга Борисовна Любимова
Казахстанга тиен бу Россия онна Казахстан культурага сыгыннагыларын онна халгы бу сыгыны искусствога культурага кайда кайнары бутыйден кепсети үтта ол кепсети чертитнен беге бу бәбит республика күннәрен культура бутын искусство бутын көрдөрө биттен этияк битен нада. Сахасырын кикбоксинга федерациятын үтүөлөр вице-президенти Альберт Иванов сырдык керегер Бастакы республикадагы турнир болла. Спорт добун түгүлгетигер агуон спортсмен күйүн кыгын колонна. Күрөктеги полуфиналгары 4-дөн катача таксыбыта. Үчүгө көрдүрүлөктөр финалга киристилер. Спортсмендер бехим 1 килеттен 6-10 сетте келага жери күрөктөстилер. Терячилер бу турнири үтүү үгөскө кубулутан сыллата ыдар буланнактар. Участник торбут Алтон, Алтон, это килограмм вон, кихебар, я ханарге бардигер, эльбакбар, улаханчо нарго вонна, аларго молотурар вон, это вон ага сасактарга, кайбут жондар, марстен алах, ристернен, нагараден алар. Хастардан сонун матхетинек, хүлэ үрэх нигелетес дилэг болун. Билюлугун жеккен хелегин улуктоого Сидор Ионов балыктагы баанай кайыстыва лүксүгүн частыгар улуксуен улалир. 2015 жылдан аүлеттен сага сагалыр баанай кайыстыва жекерген ферматын айыннары федеральный программаларга тирагарын базатын оңостон тиренен үлө камнас казда көрүнгүн терен аны билеген агротуризм теренен үрүлак быгамайга гарыйдан сегили сүрөккө коюкка. Бүлүүлугун жөккөн элегер бар бир бөдөң лүксүгүн баанай кайыстыба сөптөң жени оту туттан туристтарга тыы сирин үлетин камнаын сырдатар эбитин дробияларын чепдигирден багарар жоңго ыңырыа итиенне ат көмөтүнен эмтени өңөлөрүн терьер бырыйга оңороннор агротуризм гранын конкурсугар былырын сайын кисибиттере. Федеральный трасса бар бийюрюнөр биэхэ кылып тухалаты оронду трассанын эдеджоннор Чаттар, нехиленья, туристар, келелдер, удобно идет, видите. Он себе идиллер, бу, сотовый себе стер, хембир, будинга лох парта себе интернета, как тебе стер, он имеет хембир дихера природа в Бапалане. Вот и он, келелдер, он на, бу, и он автор проектора, эти, Кайыстыбага түргенлик ситер көтөрдөрү коргор мостагы сыспай сиэллеги он насибиннени иппиттере быданната. Онтон устар бөлөктий бүт күнүгер белдиетер каза бар болбут. Манытаганан Ионовтар кайыстыбалара мүөттег ыңырын ийтиннен жарыктанмыттара кагыстасыллара. Күн бүгүн манна мүөт касды көрүнгө оңолулар. Сибиннелер баалар, каза бар, курусса бар. Это вот довольно бионта таса хоглар дахпан. Олтахандан сюрю хоглар дахпан. Би проект попула улахан Татарстан. Тан сюс уя тига екелен. Аяхун таата уже тоха таар бапыт. Пасикаға. Үйрүлөк күнгө түбөһүннөрүн кайыттар мас оңгуутугар күрөктер идилер. Мастардар үлөлөрү мантан инне кайыстыба бир кере көстүүтүнөн болуктара. Манытаханан атын нэхилектерге туризм айкетигер сыгыннак жону кытта түгүрүк остол тула олорун туризм кайыскатыгар опыт атастастылар. Бүгүн Бүлүүлугугар бир саналактар мустаммыт туризм сайттаргар түгүрүк остолго шүгэй кепсети тагыста бары санаабытын этиннебит онна опсай бир кластер болон үлөлүккө бага санаабытын эттебит. Лүксүгүн сайылык беркетеринен алырабыт. Бехиги эмме кайда жаханалыларын көрөммүт. Бехиги теринер жоңго колубур болулар дияныбыт. Бүгүнгү күнгө сайылыкка карттан эңнебет көлөнүнөн итиенне кырым уктаак борууда атынан сыйыргага туристтары катаалатыы араз жээ кыылын көрдөрүү кайыстыба оңорун таарар бордуксиятын кытта билигиннери сынняланы терии бар. Саңа күнгөн аан Диана Алексеева, Накенти Колесов, Бүгүү Улууга. Күндү көрөчүлөр бит WhatsApp агардагы тери истиңилжи китер киребит олкурдук муомага ага сылын черчитинен соболоктоого норота эмнетин жетинки олахининен агалар артыктара ден күрөк боланасты олкурдук кохон айыга кайыарыга нартага сыылтабыга карынан сыллаганга уганыга пулга кары каалан сүйрүүгө күрөктестилер тыңаганна күрөктеги түмүгүнөн Евгений Слепцов болла
кайлахтар сыналах биристернен нагарадаланылар. А что я декордёх пока я была, кого-то таргелы были бухарскотни, декордёх ходи, хары были кулга хары куллахан болун тюрю. Вот сюда манник, а нелегке, олох были таргелы сонун боларди, а бары мустатюхет, где эти курдук худающие трахинья, ким кайлах боларин бухараллар. Эти курдук кёхтёх трахиннери мия бяват улускутугар селенятигер таккатна билен турар олохтахтар өрекетүгүлүн лахтик хиджактара. Он нуке. Антон Биги, Олох, который меня кайлах бахарих пыт, ратаман рахсаман, Биги, бо Азия, Олох, Ранчерчитен, Юрдачуй, у Ихер Шейкер, он не тасыл джабы. Парарарарам-пам-пам. Дзер, Антон Салгы, сюжет Тарптер, Кире Дэвид Поллах пытынат, он мусу стар саңата, сунтардар, джакускай коракка, кюхен келен Олох. Элбэх тарихайны кая туттолар, ол курдық Фрументи, Сафронов, Кенсиере, ол кенне тоғыс ғордақ түхілге. Ол тұхынан Салгы келер сюжетке көрөбіт. Үссіл анныра түгір. Кыл олын өететер аналлағы, сақан ұрудын айымныдың сайынлары сыллағы. Сонтардың тоғыз оғырдағы түгілге сағылдан тақсыбыда. Тоғы тігін бүгі, сүйрік ат әрі кыйыдың ең үлігерді ғойы тудан өрі өрігойын білектәғи. Сақылын қотуын, оғы қайын, тойғын, ұсыран айымныдың әтігер сүрегер, өйгер үлжі жатшы әме біліне, ден санаттан тобыл бұттыр әмед ұры кенген қорық кәтерліне. Онны мақтал бұт мұңыры соқ, тұмыс тұттар Матвей әпсейіп бітігер. Бұйылғы дере тәрәңе мөліөні көрбіп боллағына әйіл екі бүк ұладындырымден өртті. Мен бүгін әбәбін күтті концертке келіп. Мен бүгін Чабырхағы ақтым. Онна таракан дені. Үгеді? Онна мен Танюша бебекені ақтым. Ағын көрдіраған да бейре бітті. Тапталық сүнекем, Танюша бебекем. Еті өзігі, ұскапқа өзігі. Шоколадты бердерген ағалайма дейін. Бұт үлге кыл олын тоғыз жоғырын өрі тұтан сайынларар сыллақ. Култура бары үләйттері қораққа көхенгелен үз сірінен керейгені дерейділер. Тыл сүметігер боларын құрдығы өрі меджел бәкітті ашылақты үлге болар. Бұйыл болағына ұратыта дейін ұрып көттігер үз көріңе арасына күттірейіп болақтарына бұйыл күтті ашы үз көріңе үйенлерінен күттір. Сөп оның болағына бігі бүкінге білінгі тұрғынан сүйірбе хеттен өмірі көрді бүт. Олады оны үз көті күлілен көві әғат сөп, оның болағына күтті ашы өтсетті өн түйет. Сыл айы күтті ашық саңа үк сүй тұрары өрдер. Оны күтті долару тағымай ме оны батығар. Мастерс көйттің 5 болын күтті көлі бет. Осайынан тарттыттың байығылар аңдас 10 жабыт, 10-тан тақабыт. Осайы мұнна 5-2 кеге күттің ұлай жар. Оттың мұнны көрақ тәрілдері үшіве бауылдайды. Осайынан кендіке технология да айдан мұнна Бәйбәйбітін көріқтіғен үлелер бұдан күскеді ұсықылар. Олысы шүйеттер әйім болла. Бұл маңнаттың мен бұллағына бәйім ұсалдан атыттан күтіндім, бәйдің атыттан. Олар әм бәйім жаңыттан түрітті әқпен, бәйім Костой Мария мотивынан мұрын ұрыларын ұрлатым, нұрот ұрытын күріғар. Онына Сергей Афанасьев Зверев бәйтін тойығын тойықтатым, тойыққа. Оны тәңі бұлана олын қоғы, бір дойдылағым Слепсов Гаврина Кетчевиш қақақ. Бұл әргіланна әхетін олын қотын толырдым. Күнлік ұсталақ, көстуралақ, көй жағалаттақ күнәрі дес бұқатырген олын қоны. Жа олынны бұлана хүрбе ғылан рәйттігі өтелір бұд олын қон болығына. Күн бәғі ұшыталым. Илларионов Василий Васильевич, я сам бітехке, курях бітехгер толар будем. Іннеганан оганьорым олах увайым керете, хэм керете ханыркейм, олах туран келен, иди тутухан, я улахан артыз бәрде бол бүккінде, нахашуға иддік толардың ден, бо 5 сылы бұ өрек біт ұштал бұттан хайғам мұтым ден, сам өрілігім ол. Я яңы туыттан күтті халявын, мұны бұллана, Икі көріңі күтіндім, икі түрге. Норуа түргелерін түрге тігер, онына тұл сүмете түрге күтіндім. Он тұғай бүттен бәйімдер бастындым. Қатя маңдық давленнем үддігеті мені. Онтан мәйдеп пәккәхін келін күтіндім. Беге горнай кираскәне елегіттен кәлдебет.
дагай этна фольклорный день белых половот. Мин салаяча айтал венокурахте мин беге народ рытын күрегер кытынныват. Аттан беге ықсалынан кәлбіп поламыт бағаға барыта болан бүппіт. Ықсалынан кәлбіп поламыт хеті кыттачылары инкарбаты бүт. Хамай бүтіхек кытынныват. Дагы этнах фольклорный белых демит беги, осы белых вонис болан хиджавит, вонна волгана беги сол бута дачавит бу саха жанугар оголор бутугар, чолан оголор бутугар саха ирыта сүппетин симели бетин демит беги сахалы ирынылы бут. Мен эртимен бергенден олон куну толордум. Вонна тон ол бу сунтардар Сака серегерин тон асарга атыбыт бүтіккейлерін түгін айымнеларын істе тон күйен күреске тәрибеттері олыс керақсы білдіғ. Бұйылғы кейлақ мен қаналыстан Василий Макаров ұран ұс болан 300 түнші ұлқой бір істенне. Оғылырғы 100 түнші ұлқой сұнтардың төліктәк Ирқан Степанов ұлла. Онтон Охайка, Нюрбаттан Арзалия Тиханова Далбарда Чеволан, Сюстен Чохокой Тутта, Истин Эгарде, Олата Байл Огон Нюрбут, Уран Ухакатта, Сахалытылы, Эры Тутта, Санкюнгенан Джокускайтан, Тускуана Горохова, Кабельянова. Күнді көрәтшілер бейді, WhatsApp-ы ғардылар бітер, істің ғирақ ғардылар бітер, кері бейді ол күрдік. Орты қалма қатыңына ғар, оған ақсыз төгілін ағам састақ спартакеядалары үрдік тамнақты қасты, закрытие түгеніттен бейдіе бейіқа күнді көрәтшілер бейді ұппыттар ол күрдік бұл түгеріе тұраннар дәу. Оңалықтан ұлсыған, оғайдан Маны курдук арас улустарга тирэхэннер гыталлара билэн турар атын улус олохтоохторун бигинин ха юрделлер кететеллер. Аннук бу маннык хайдахара кихи биле растамыкадлы онна ахэнеленер ди бу оху хайда такка да болун опсинан маннык арас тирэхэннерге кихи кытыннагына. Анжону хэргэнэ кытта көрсөн кепсетэн ди тергалы. Билэн турар сүргэтэ кетоғынлар. Салғы ағабыт күнді балтыбын Валентина Никентьевна Атласованы күн сирін көрбіт кере күнгінен ететік істіндік әғарделебін. Туық бар керені, түйіні, керені бағарабын. Бұ сірге түрін сақан сіргер туризмы бастықынан сағалағыңы ұлақан қылаты келер бітін кергенген Атласы Василий Николаевғы өйен онын бейгі кең тұттабыт. Өссі да дұрубайдық сылдзан бейгіні үрді сырыт әжейін. Жекергені әғарделелер, наға жүгей, бейгеме әғарделерге күтті ғабыт. Оны манна күрәшілер бі түхүрелер бұл вербо маспы тұллы бұтар атта, ақы әргер аң бастан тұллар, орыт кәтен көрір береме бір күлін тұтар, отыт беріс күні қарттылын турара ден бұл күрәші бі бейгі үлестер, онына қарсы қалан үйтар. Чақшы тұллы бұт әмен асқы барын ең көр бүтім, онына ұрналыз бір әділі әпіт көрге бұл өсіме бәйтін көйәр әтімегер тағар бұдеті. Бұл көрің ғандал хас кәл бет тұллы бұт ден. Чақшы ұнытын кейін көріптігер білден тұрар қарбы таңы ұллы бұл бұлақты қол бұра кейін серге. Ұнтын көрі тәркен бар білден тұрар. Онтан салғы сюжеттер бұтығар керебет бүкіндерге жүркускай құраққа олимпийскай аунеулар 2-2 төгілләғі чемпионы Вячеслав Фетисов сақа серін оғоларығар бәліқтәбет қаккейіні экипировкалары кәлілілер сихилі бередәләқпет Асқалон Семенов оңырбұт сюжетін көребет. Жүкускай құраққа 2-ті сүрбе үсіллаққа арылы бұт сабыз саңа сұлы спортивный комплекс келеркей мұстақ салатығар үйрі үрігі. Күн бүгін сақабыт сирен сборнайығар қаккейінай саңа экипировкалар кәлін тұрдылар. Үрігідің жасқа жүкускай құраты аттаты сылжар кәскелілер бет етенне бұчуттақ үлжіттар тұғыру ғымғынылар. Саха өрсүргіден физичкай культураға оның спорқы министрі Леонид Спиридонов оғылырғы сүр көтіғар ұлықтақтыларын әтті. Полярный волки хоккейіне қаманда әдіркен қапытана мақталын тіретті, онына саңа экипировка көметінен өрсүргіне честі әқті көмскүргі күхалық бұд ден әреннерді. Мы очень рады, будем очень стараться оправдать ваши надежды. Опсайы сүрбе 2 сабыз саңы үрді қачыстывалақ таңығы сабы олимпийскай өнеулар 2 түгілләғ чемпионы, аңдойды 7 түгілләғ чемпионы Вячеслав Фетисов бәләк бұғыдынан ұнына.
Оларганам мыт экипировка аныгы кемирдивиллеригер толору эппеттир. Тоадетеке беге спортсменнар быт арас күрехтехилерге, арас күрестерге бу беге республика битин честеяқты көмскүллерин тухугар тоқ бар бу атақтаргар илилергер анаммыт бу маны курдук наха чугей таңассап экипировка көмүскел карысқал болара сарбаға соқ. А то хотя бетин экипировка та сюдахся на лахте не тихом бараван, блин, не тургуна на томбо, а мук кеннерес улхан санкция на сюрсена улатан тур, а нам биге томбо. А Вячеслав Александрович, кого он от олимпийских чемпионов, келенек дитта от олимпийских чемпионов, улхан махтал бы тинтели, а улар бутугар, буман не чудал, че тангахе, он от экипировка не бенит. Кыгынгы көрің болан хоккей сезоны түміктінері чугахата. Аханырыр сезон куағына соқыр дүрюлях ден тренерлер дағыны о спорт салалтата дағыны белетир. В этом году у нас прошел хороший сезон. Мы принимали участие в первенстве России. Зашли младшим возрастом в тройку. Вот старшими, к сожалению, не доиграли несколько игр. Из-за плохой погоды на Сахалине пришлось вернуться, не сыграли. И из-за плохой логистики не получилось выехать в Читу. И с читинцами мы в этом году не сыграли и домашние игры, и не смогли принять участие в играх в Чите. Поэтому остановились на четвертом месте. Вот, чуть-чуть в шаге от медали, как говорится. Но есть стимул к работе. Будем стараться на следующий сезон показать хорошие результаты. Кэлбит экипировкалары бүкіннерге алдан Нерюнгри оны Жукускай корот хоккейіне командалыргар түнге тектірі. Вячеслав Фетисов оғылырға беліға үгіз кыйыны оны сайдыны ағылы денцемедік әріне қалывыд. Асқылын Семенов Андрей Лазарев саңы күн Жукускай. Күнді күрәшер біт бігеқа әғарделер керелер оны ағын тердевіт күнді бұраттарын, убайдарын Богдан Дечковский 15 сағын толбутнан. Күн сирин көрбіт күнен есірақтарттарына егіне ғарделелер, еқі бағарылар жаллағы ғысағы, өйрақыр үлдік сетегелері, еғар ағағар, чугас жоңғар, туға кейті бола ұлаатырғар, әрелләғы доғыттыру, бағаханаларын толы тұрдыңдар ғарделін күтті Дечковскайдар, чурапчыттан ғарделелер. Туға кейті бола ұлаат, малычыз, түрәу күнгінен. Салғы бейгі ғазеттар бұтығар керебет олқұрдық. Бүгін бейгі ғазетті кәлілілер Сахар Республикетін управтадор Аян Солынан туғаны салатын салаячытына бәхінен толарачы Семен Павлов, Вилюй Сол управленеті федеральнай казионнай салайып автомобильнай салаячытын солбаячы Евгений Бугуев, онна Дороги Арктики генеральнай директорын солбаячыта сүрін инженер Николай Попов. Хабар булан нахбут, хлайе ондук боларын курдук. Бихи тәрлеттен карда кепшир булахына дороги артике хааны тәрлеттете икки тәйінча 14 хыллақтан ағылан үлүлі хиджер. Быйыл күхін 10 сылбыт болуқта үлі бит. Бастан тәрлетті тәрелдерігер 3 тәйінча 700 километрі көрер өті бит. Бүгін номну ағыс тәйіншіттан тақса километрі көрер бит. 9 улуска, 9 қоту улуска. Халымал ұстыра, индигирка өріш, хүнінен барар ұлыстар, муыма, абый, аллайыға, онына яна өрішке балы. Иде Берхаянске, өз яна, әбен бұтынты ұлыстарын, солларын көрөбіт. Тобыт, тәрттәрлітті тұғынан тұқарды кәпшір бұлақын, ағас ұлыс айы тоқтақ бұт, дорожны ұшастықтар балылар, тоқтар. Улусан Тердергар, Олан Тон Хюббетчели, Хюббеттан тақсылы техника бар, Улусайы. Осайы тәрлітті бітер 3-3-тан тақсы кейі үлілдер. Бейет Тон Дороги Артики тәрлітті основной хүрін үлөбет тоқ болар. Автоземниктері бұл сезонды солдары көрі болар. Он Тон декабр бүт-үттен арылалар. Бұл Мусуин түрбе, үрбе бейгер хавылдар, хылайы боларын күддік. Отан хылайы нар бир тәң болбат, айылға атнатын. Онына тап погода бұд атнатын болар. Бұйыл, отан бұйылғы хылы кәпшер болақы бұй сезон. Рахан, рахаттарда ғос болды, күшімі ғайдары көрішті бүт, ол күддік.
Управление тебе билюголон коронлорар, билюголова накламаголон федеральный голор. Была она билюгологар, бьеха, и китин че 100 километр, там тахавар километр коронлор робот. Антон была она бу агашюш 4 километр курдук автозимник тахпат, это Иркутская область какие-то. Ол зимник пут была она булан тропинг пинге. Ол таханам бьех была она 4 переправа лахпат, билюри турур. Антон была она бу бьюнге 15 чилаттан хабулан брехтара. Вот. Бу Коломаголын этер боллахана бу Магаданская область кырлы коронлары бут. Эти 1501 километр. Онны боллан 2 мелидой переправалах бут. Эти алдан рюске. Онны боллан бу Джокузке нижний бестях тинге. Алдара бестях. Вот. Онны боллан бу алдан рюс бутын, онны бу лену рюс бутын бюн эттені мехаба бут. Эй. Билетон эрді буланы реген була. Эти биле муху Хайир блякалын атырхиллах, күхөрі уқытағатан төгеті ұлылар. Офсен мұз қалыңа төхөнөй бұйыл? Антон, вопрос мұз қалыңа төрін батаға, әрі бол батаға. Хәп, оны мұз структурата олар ер. Хәп, еті болан қар ұлылан, ұннан толан кеттен, қаян мұз үйәңі структурата олар ер. Хәп, оны ұу бәғ болан таққар. Оны тоға бар бұтте, Антон, бастығының еті боланы тоқ безопасность болады. Масына ғырыта безопасыны болуқта, олен онтонул там бұл ана бүйінгетін хабабыт. Оны әте хорох елдерден біле арылынан барарды, кумақ арылыны. Оны әте кумақ арылыры білін дәрбек алияйын болан қағыл бөте. Улақы масыналар әте танаш тені көрбәттерді, аға тұралыларды. Олар бүйінгі күнге бұл үрбет онна арылын тұра. Оны переправа тұқан көрдіқан әте 4 тонналы ақтар, 5 ақтар, 6 тонналы ақтар айынырлар. Оны әте арына ұтық олай жаталар, айырлар оны бір фактор әлбәк. Сөп. Семен Кедебеш, оттан бой өліне әр ұлыстарға дақсар әлі өнер әспет бөгіңгіттен сабылылар дейді өт. Ол түгінен үме тікеп сейқа. Өтігінен, бігі тәлітті, бұл Қазақстан тоқырлы, алдыра бәсті ақырлы барар солға петі өт. Ол Қазақстан алдыра бәсті ақырлы барар переправа, оң әті сейқла бұланынан тұрар хаварға. Ата отон бихи тәлітті бүттіңінен қырады көпші бұлақаттан бұл Сақар Республикадың солдарын, естерін жағайар тәлітті әпетіне әгер бихи қа әтті дүгінші 300-тен тақы километр кейірі. Ол онтон 3-тіңінші 300 километра төгірік сол ұстата кәміттен қатшықтан мат солдар болылар. Онына 4-тіңінші 6 километр бұл бұлағына күхіңі солдар. Ол күхіңі солдар істерге 5 переправа бар, онына 12 сұқапудың зимниктер балдар. Ол бігіне бұл әлінің әрдер, онына соғыру сұтар ұлыстарға, онына қоту ұлыстардан әді тұқтар. Тікси бар, әжігәңе, онына анабырға барып олдар. Бұрыйы кәр орын сылжар сөппара тұқ көйтері? Административный штраф? Административный штраф. Оны спешайны бұны административный комиссия тәрелер дейді қолы бар. Бұл әлінің әрге. Оны Олынны біл администрация, ғайылар, қаяңыр, комиссиятерілден олар тағарылар, протокол тағарылар. Штрафы төңі? Қасы бет оғы... Бірақ олан тәнчен көрі болады, дөйіс тәнчен. Тоғы физ лицо кені олар. Физ лицо кені қыра олар. Үс тәнчі адылы деп күрдім. Отан қастар петінес қарадылы ұттан онына юр лицо кені сүстен үс қарылы болан. Оның бұқа дейін білі кәсіпекетігер бағарап өт. Оның знақ тұрар болар бұлай, де оның білі ғабығыла ақманық тұш. Оның шлагбамға бұлдан тұрар бұлай, ол тағынан дөсе знақтар тұр оқтыра. Оның тағынан сөк құтауыт, бөлі. Тұқтар? Әй, ғрабейін. Құмағынан.
Сөп, мақтана бұд. Бұл күрдік үлелән қамнан, ұнынтан тәргілі күхіңіз ол бұл түрдәш үй білі тәргілі ұстылың нерің күрдік білі оңырар күтігар, түгенден тұхан мақтана бұд. Оныты күрәшілер бітігар әтәбет соппарадарға бұқа дейін сол бір абытын тұтуғын, бабулақ солынан айдына маң, құтталлақ. Оны тұғатыры бейге бұ ойны бұт түмігін білдер еқпет, оның бейге әкрамытыттан қарысты сірек албарып баққа бейгенін бейге болын денің ұрабыт. Бүргіті ғықты оққайын қаз бейді күнге мақтана, дұғуя қаз бейді минутаға үкіндеға күнді көрәтшілер бет. Бұ күнгітін үрді үдік манықтарымнан, онына ғана құты астын ден бейге тәбет. Қаз бейді кейі бәйті, қаз бейді кейі бәйті білер дейсті тұтылықта ән күнің қайдаға ағары дей. Түхі тағарылақ болары, түхі стихілақ болары Антонна Саймарқай сасқы күн білден тұрар бұ күміт күлімірдес сардаңаларынан үйері көте мәчіліе ұқықтын. Бүгін өсі қатылан әтәбет мұсыстар 15 күні ұйбыт номны ортолы отты. Антон неделі күні бен неделінік олы бітер ан күн. Бүгін неделі біт сағаланына үлі үйері күні әмес сағаланына оның үлі қатер, үйері қатер, үйері көте сәргіқтік барын. Осколларға ұрок болы тәргілі, бүгін аңды үйдіға культура күнәм, оның культура үләхеттерін бай ғағы үләлейді, айы тұтасылжар жомбытығар істің әғарды бітін ұйта бұт әйге бар болыңғыд бейгі ұлақпыт қайда қара керкейер, бейгі сыннена бұт әтәргілі, ұныттың үсі бұқырдық айы тұта үләләң, тұпықы тұпыстың толқыда бұқы толын. Білген салғым, күн жыл тұрғын күтті білсияққа күніс, сақабыт сірін ұлыстарғар температура қайдағай. Сағасын күні жылы кетен көрер кені хетінлерінен кен ұлыстарыға күніз 1-5 градыстымны, елінің әр ұлыстарыға 1-4 градыстымны, соғыр ұлыстарыға 101 градыстымны, бүлі бөлік ұлыстарыға 500 градыстылас, өлеуіні алын тардытынан 4 сәтті тымны, арға ұлыстарыға 5-4 градыстылас, қалыман дегер ұлыстарға 6-14 градыстымны, жаңыға 4 сәтті градыстымны, құтығылу арға ұлыстарға 0-9 градыстымны. Отын жүркізгай қораптығар сарсырда 6 часқа сүрбе градыстымны, салғын баттағана сәтті 105 ағыз миллиметрге тәңнеспет. Күн ұстата қораптығар арғаттан секундаға 1 метрі түргенне ақтылақ болу, күнігін 0-2 градыстымны болара сабағаланар. Күні көрәшілер бейт, бейге аспыт-часпытығыр оңнюңі пұпыт, Азия ғолырын чәрсетінен үрді әшудік бұ үйер шейкері кем сүйін бағарар әтәй бейге бұллағына білеген бұ ватсабынан бол баққа сұхырын үңі құрыйдарғытын әге кетіқтін ады болар әтәй QR коды көріғат әкарағындығыр бейге сұхырыптың қачайдан өсі дағын оңне тұқпыт күн айы бейге күнді көрәшілер бейт. Орыты қиылағы бұлан ұлыр бұд бейге 715-34 ден нөмірінен бүтер Антоли ден көрәш Бұт үйәсірді сабыз саңа үрдәшуі жерекен ойулақ жүкуске 2-ші үрбәтіт Азия ғолары ден бәлейлақ ұруқтақ шейкерденіна. Анатолия ғарды бейбіт үсірақтан. Ғарды бол ұқтың Анатолияға. Оныттың үйті күрдің бейге қас күн айы әме Азия ғолырғыр сығынақ ойнулары ойны тұқпыт, оның білден тұрар түліпен үйтігер бұ ұнбұқа сығырытың қачайдан оны әппекетін білімден. Антон, үйті бұт қоруын көрі қайын оғы түгін тұтан тұр бұт әбітей. Самай сөп, чорон күнді көрәтшілер біт, үгістер ұттың кубак, бұ ойну бәлейтәден әп құрыдабыттар. Антон Анатолий, чорон дебіт, малажастар. Күнді көрәтшілер біт, өреспублике біт, сүрін сонындарын салғы істе біт. Өте ғасырдынан әфірге сақасыра информационай бері. Үліқме лұғын күллағыр сәтті хүсақ ұғын қорығыр мұстағы, ол егер 306 ұнырынағы 10-ағы сүйістен тақсасылғыны ителілер. Нәхелекі 12 бағыны қағайыстыба бар. Олық сайдыытын үктеген тұру үләхет жон саңаны келерелілер бәйе продукциятын үксетелілер. Бұ әңір үрін елгені ағуғынағы сол көбайға тұттаран әбей қарча ақсалылар. Манна агростарта программа көмәтінен үрін ағы оңырын тағарар сұйықтақ саңа қағайыстыба үләтін сағалыға. Мен модулінай цехтені ұлбытым. Ол бұллағын әтібәйтін диета білден тұрар. Ағыстағаны оннақ, оны тағынан егер лабораториялақ,
он на тон уйд сойтардах, уйд глытардах, хепередардах, он на рыхсор триллях, и не на то, он на холодильниках, он на том минимальный набор бар, он так я не кулю лямбар, да вот так на тон продукция, вот и нельбетер битикер уже, а так на бурдовании на лантуран, продукция, вот и кенгета марех популяти. Россияға үлі кейікіға арылар кемеден аттағы үлі жарбан қатынетінен қаңыласқа сүйістен тақсы үлі местетін білгендерді рәхін болды. Покровской қоракқа культура орағайғар болбыт жарбанқыға 14 үлі бері әчікітінна. Олар істерігері ұлыстағы өрек салалтата, джеот коммунальный қағайысты ба, РИК, Автодор, Айтын, Сыпра технологиятын колледжа, оны да атыттар балылар. Ордық әлбек үлігікке өрек салата надырын әттілер. Бүгінгі күнге ярмаркаға офсая сүйіс сонағыз вакансия бар. Олар істеріттен сама әлбі вакансияны қаңалас үйрегі рейтін управление татырорда. Ол құрдық 6-16 вакансия, анығызғы келер үйрек білігар. Олар істеріге сама тейбеттерінен болалар история, общество, знание чуталлара, оны серге биология, география чуталлара. Намулуғығар әйдер онна саңа таланыры арияр, кылан чыпчал үрі күрегі болла. Таланнақ жоңы тирек болар бірайы каптара мелодист, продюсер Федот Соловьев. Конкурсқа онағы ғыттан отут бейгер дері састақтар кітынылар. Бастың түхілгеға республика арас ұлғыттан отут алты үрі толыр ашы кітынна. Үз күн ұстата көңіл темеға онна патриотической үрілері толырдылар. Джуллер Сюбяга Саха концертной агнисты басалаячыта Василий Кривошапкин, продюсер-стилист Дмитрий Васильев, Владилена Бурнашова Сахая, Анастасия Готовцева, үлелетлер. Кылан чыпчал эстрады рэтын күрәғаны сүйрін берейхе 500-тыхынча солковай. Долгую бөгөте вапсе сумалы кәдзі пызылой фомыт үрдік байы. Антон бара соғыю бөгөте, хорох жан білінді айта айбайка, кірджің оран ирағаны дойденні бапросар бар болылар. Гынан баран, мен оны әтемете. Бибуланам рыхыт жону өйірге жону бу күректері сыналырге үрдік тахымы қайырға үйірге қытынады республиканы. Ол ең бұл бастықы солу үкте айчылар болабыд, онды қоты долғудула апайы бастықы сырыбыд. Саха сирин нороттырын спортивный оңюларыгар республика бары орыйонуттан 4-тіхіншаттан тақсы кейі күттара бұланынар. Спортсменнары сүрбе 2 әбиекке түхеректірі. Келері оңю үст түхімеғанан ұтылыға, онна бастыңнары 15 көріңінен бұхарықтыра. Бастан сүймердер түхімеғы орыйонларға барыға. 10-19 түгілін ұтылар күректі хейтіміктүр түхімеғы, 2-тіхінша сүрбе 7-сіл 30-11 күнлерігер нүрбаға ұтылыға. Бұш астағы соның мүдетеннік, сетихілер күні бағарабыд. Мүгірәшілер бүт үстігілі түйе астарынан, әйге ғонынларғытын әмен бігеге бұға пейір бітігер үйтіқтінші, WhatsApp нөмірі үлелер бігенгеті бірге сүйдағаны час ұстата аға сефирге бар болу ұқпот. Оныттын бігеге кепсетті біт, айын сұры қатшағын туғынан, ұнты сопарды өзбек болғым толақ болу, ұнына бұқа ден айына бақытығар чақшы білі. Оға өнюра бол батақ, кейі бәйтін жылғатын күтті өнню ұқтақ де. Ол өнігарча әтергілі апаром сұрытын күйтін, әбеттер атын неманы тобулын қолбыра. Салғын албақтуақ сұғытналар әме айынны ұқтыра, қолбыра жүкускайлыра бәстіақ қайысқатынан, онына надады бұла бәртілетінен әме бейі кейі қайын өпте. Қыратық ол өнігар төлен, орыс қодырын, ол өнігар тәтергілі білі чөл дұрубайыл жықтыт. Денмен әтебін сүйбе құрдық әп, наға қандықтағыны көрсетінен көй бәппін. Әрәртін өйден өскі өйін бұл қолыбыр қабылақ мұл солынан айын атаққына әпекі тардыларғын. Ден құттаты өтері атын чақшандығы. Оның болар ұлады. Күні көрәтшілер бұл өттін қаз берді кейс арсырдық ұқтат білін тұрар бұл бені делінік күн. Күнін бұланыныр, тұрымныр ол құрдық салғы істебет сұлыстар сөбелерін. Қой, бүгін әйігін көр күлуер әтолалы. Күнгін мечәртен сағала, онына бар жаңғар бәләқтәден сұлыстар сөбелелер. Әлбәғет ол күйді сорынума. Оғыз, бүгін олыққыр суалталағы бұхарыныны ұлынан бәяғынан кен тұттуын. Тапталақын күтті мәккөхе сатама, кіне егін сен бересте соға. Игірелер, бағалағы болдың әрі бағанағы тар күнің үміт, үләғар әлбәғ біреймеған барыың. Өр кемгі толқұйдабыты етікке рәпет болуың, олар әрі бай егін өрді бәд. Арак, бүгін білер білбә жаңғыттан қайғабыл тұллар істен. Олар әрі тұлағар тоқ бола тұрарын үшігейдік кетен, жүллән көрден сұлыстар сүбәлілер. Түхеді күстәғ бұхарынылары ұлыннарғын аң барыта сабығылағын кереті. Қақай, бүгін ән күнің барыта ән декі үшігейдік мүчік ғынар. Онын бұ күні мүчі тұтыма. Ұрыққытан білсеяқ бол бұт кейгер білемете болан сұруй. Олыққар әйеқа тоқ күндітін толқұйдан. Қыз,
Бүгін соғытшы бәлік тұтан соғыенара қалыын, әйгіттен көмі көрдүйір жонға ақа стабатын ордық, олығы көрің тостулар ен сөп. Иағын, бүгін олыққыр самай күнді бәлігі тұту құн сөп, кімі дәйісті бәкке бәйен қайдақ сөптәң дей санырғынан сырыт. Саңаны түгіме бару балырғы табығаға соқ күн, барытын рұқытын құрдық қалылар. Скорпион, бұ күні қолқұты қатар, кәлін кәлін кәмсінме құрдық олыған түгі-дүгініма, бұхарыныма, жонтон онуманы мәні етіма. Оқчут, тұрорымыт сылғын сетігерге тоғасты оқ күн, рақ аяңға тұрымматын ордық, документы көттөле ұстықта, қарғыстақ болсу. Чубуку, бүгін әйеқа чумпу көмісті ағыр күнді ден өз қоғаны олыз барсыр. Сетерілі бәтақ жылаларғын түмікті, болғамтылағы бол әлбәқ сыйға қалты тақсын сөп. Күрілген, әлбәғы толқұйду бар баққа сөбіләңгін береніз, олар әрі ұтықсан-ықсан қарағы суық оғаны төретінің ұмнума. Балықтар, бүгін өй күйінен оңғылар жалаларғын сетігерге табығастақ күні үміт. Әккен сиынген тұрғыта тария ұспордынан жарықтан. Тәттік оңыр бұдын әйеқынан күні күрәшір біткеп сейбіт. Көтергім айғылыр бұғылақ аэропорду Қытайған тұтықтара. Бұ бұрайығы бұлырын тобулан бұйыл номыны тұтуыта ағыламыд. Ураты бұғылақ порду тұталырғыр анан 2300 гектар енне ақыры бұған бербіттір. Атын аэропорт жеті опсе 12000 квадратны енне ақ болуға ден ұриялылар. Әбейі кейін мағынан апшивкалықтырам. Етенне сырдық болын ден ұлақан түннікті қоңыр оқтырам. Маннық бұғылақ аэропорт жыны әргені аянырға көйерін тағынан сері оты күтті селбәхән айылға сорғатын бұғытынан көстеуға дені тәлілер. Тұтуыны аны күхін түміктер болан ақтыр ашытғар сылғар тұтынан мөліуінтен тақса еңет бұ аэропортынан ағар болуға. Үгіз кейі ұтыяр құғығар күн ұтытығарын сөбілебет, онын арас күн ұтыттан қаққалыр шторалары ұян құғығар ұйыр. Оттын Новай Зеландияға олықтағаны әргер жені атыға тағар бұттырабет, онын бүгін ағыл орын қолыбыр тұғаны көрек құн бағарбап болықына, жеғын мора декерге текі сөп, онтын мора деке бүгін көрек құн бағарбап болықына, тұға деке әрге текі сөп. Бұ ұратың ғолақ ике тәсті әзені маяк тен атта бұттырабет. Нашу, кей лох білі мәнің әргетер кетеде, олырын сөп. Бүгін настроенен атын болағына, атын нүкер өкім маған. Нүке. Атын Италия дизайнердерінің бөліғі, 2 ғылағыда Саудовская Аравияға, Чарапақы бұғылағы ұста сылжар қораты тұтуын бағар бұттыра. Барығай бұрайығы ағы сылынан тұтан бүтерін олыққы келдерер бағалақтыр, 505 метр ұсталағы. 610 метрі кәтеттәғі ұста сылжар қоракқа 610 тұғыншы кәріңе кейтәңінен кейден сөпебет. Чырпақы бұғылақ сүйіні ұлыққан ұста сылжары бүйекке күн хардаңа тұтынан, етеніне мора долғының көмөтінен ұғытығылар бұланын ақтар. Анна барты 5 миллиард доллары барықтара. Онтын Европаға самай ұлыққан 3D принтерге бәчәттімі дейіні көрәбет. Бұ дейіні опсайы 6 күн егер бәчәтті әбіттіребет, түннігі соқ болан түрген онына ұратын ғылағынан сөқтірер ден бейеқа сұриялылар. Жәдікті де болан баран түннігі соқ ден ұраты тұту бол бұ дейбет? Олары болан 3D бәчәттімі, 3D принтерге. Онның? Айдағы? Ты? Не проиграл, я буду еще гейшу гей. Все, бите курдук, махтанавы, тетика он нарабыты на хеханан, беги кюн ақсын кепсибит, саңа кюн береген. Әйге үлжі таргетін беге аған тердебіт, ол күрдікті атты луғын барабыл бөйілігер олырор үлі бәтірәнін Сахар Шепелекеттен физкультураға, онын спортқа тұйғынын, Сахар Шепелекеттен нұрот верағарейтін тұйғынын, Сахар Шепелекеттен онын атты луғын әлбәқ бәлейлердәғ, жоқсағын нәйлеген бачуттағы лоқтауғын районын спорт асколатын директорынан онына спорт комитетінен берседәтілінен тағарылақты күлеләбіт, көңіл тұстуға ұсырыс спордың мастыра Үчігәев Семен Семенович сәтті 15 юбилейдәғ өрігейдәғ сағының тетік істігінек іс сұрақтарыттен әйген әғар дәлелілер. Оның бейге ме Семен Семенович бүйінгі өрілің кәрі бәлі күнгінен әғар дәлебет. Өте құрдық әғар дәлергетін WhatsApp нөміріптері ұтан еген, онтын салғы сюжет тұрыптыр керер әбет болаққа үйе аңара үйінер ұтчаты физика құрдық ұстық оларын ұмсығытулақ предметі өреппет кен білейлі ұчутал болу үрдік аналын жоғын ақтық толыр бұд Феокла Евлеева бай опытыттан келер сюжетке көр әбет. Любовь Николаевна Андреева үйдетінін 1999 аналасы ұлаққа коллективный способ обучения ден технологияны
коллективный способ обучения в отдельно взятом классе день. Ол классками ген классоводына набыттары, оны бе инникулялир классамете, ол эксперименттен керен барбықпыт кысону. Ага, оннот, конечно, эксперименттер болақына теоретін біле қыннады де, аға қыннады де. Олеген ол, отчыларға интернет егенден оқ болады. Кенегені ол те, барар келер жоннорынан, хакастан, кенеге кредиті болар еті. Оны де, аған-аған баран де, ете класска, ол мен классы вот, түр класс бар де. Эксперимент набит, пединститут тогате, экспериментальная площадка, лаборатория курдук эти бит. Оно пара сменного состава, так были обмен заданиями и так далее. Доктор дал, а я доктор дал. Почти он олах классы от кус медаль, медаль нам тебе бит тересели буро, а тут буро хенди. Оно улучшит что это мигтя, эти эксперименты бит мигтя бит бит. Я вон там. И такая нетен коллективно распределенная деятельность и социализация работы школы день эксперимента. Хотя не же параллельно кибит почти. Он на научной завуху на Николай Гентиевич Кордис Петамильгин, научной завуху штаден. Он на милок бильбет доктор бедетлер боллади. Доктор идеи. Модель выпускника средней школы день. Хотя был лохтаган портретен курьян качагаратан. Ол хурьян качагаратан баран, он на тэхэ хэпті бэхэрэн боларын ол обученность, воспитанность ден критерий дэрдэх. Ол критерий өйдөбілдер дэх туақырдық, отдельно дей. Он на бэхэ критерий дэрэ тоқпыдан тарабы сөп. Ол воспитаннахын қайдах туғынан мәрэдіқы хэбэй. Өте бэхэнэ бальнай система тэ. Ага, итіне ол мен курируй дабытым. Бақас шеппарайы ол экологсоводтары білі қайынды ол, қас бейді ол воспитанныңын балынан тағарын, суаттан, диаграмма бұғыңыран, график бұғыңыран, тоққай тағыстағы, тоғын көйен көлбетоғы өйден. Етегі дік ғынаммыт, ете экспериментің мейші байтық бітер бетпет. Ол онығар бі хеқ, ұшыталға берейтін хал бағады. Қысығы қыннады бұл, білер бұл қыннады бұл, ұшыталға барын бері қыннады бұл ғады. Эти он научная терминология, это не на чем бир туга худя гальбак полар. Хорого эмоциональный, это не ничего другое. Хорого были креативный просто иной доктор или эмболана. Эти какие качества то барто или лидгина уроктаргины тях такан эмболади. Ага, а так хакото наша что зрительная памятта. Олинде тюни бухаси мостабар хитанерен. Урхуйдан, ошолорго фломастер да хок, Москваға барар жону көтөрө, онтон көрдөн хакастан, аны ватман да көстүрөт, ону биде боростой чап-чарас плакаттар кин көтөргө тылан ачылар да көрдөк. Олору ылан ол кеннигер урхуйдан. Бир үрнәче уже сахарбы болла. Дефеклан тени куру-куругына урхуйдак болар эте. Мен ол урхуйдарынан бекке сөйдүгө дийбин. Оказывается, мен билген өйдөтөк бене зрительный памятим ишуга ебит денче баарым мыткене. А так зрительные памяти олар хақы кейтін кен олу жой болады. Аң арбат қынамайын бей барқын өйдейді. Итін негесі маңны казус болу бұта. Урут физиканы обязательно тұттырадырлер. Вот хорошие времена были, да? Бұд обязательно тоқа керерді экзаменна. Ага, оны физиканы тұттыратырдақтыны Захары Вова. Білігінді күләтчевіне өйдейгінді өден. Дорын кетішіне бұл дополнительный вопрос берді. Это мне не нечем было ади. Закон у меня хуже дети. Меня хуже ади я на тамди. Билерим билер было ади. Ой, кем турард билер долгую ту агар халлан халаллар было ади. Турард турард. Оксатым хеб. Оттан таблицага бите хик турар формула. Де. Марангатын не дикен деньги им кумя хакурда хеб. Марангатын не дикен. Де махурян дергете асте. Вот видите да таблицалар туаларин. Мамас айдытын туынан бүйте астарды бейге кепстебет күндік рачтар бет бейге қығыл жытты келлелер. Бұ көріңе ол ұқтымын ақты жарықтанар раз күріқтарге қиыла құрдық атын сүкпіт оғылыр. Арсын Захара Файызқанан туынаф, онына Сухар Республикетінің Муа Федерациятын вице-президент Иван Ахлопко. Бүйте астарынан. Бүйте астарынан. Зере Иван, басатан туран күрәтшілер бітер бұ ұмыма ден, тұғы ден, бұхаран кепсен бере қыры. Бүйте астарынан күнді күрәтшілер. Ұмыма ден қасты көріңі қобба бұд, спорт бір көріңін халаты болар.
Ну, человек это смешное единоборство не было. Эльбах фанаттар да, это галади, короче, бирабилин ордук болгом тенлер. Эльбах фанаттар да, это Улхан любительская коррумтен, уже профбой катался, ну, проф профессиональный боец по Улхана, это UFC кудук, Беллатор кудук, ACA кудук, организация Кисар Булахана, Эльбах фанаттар да, нахатан сеп. А то ну Волтер Бдерки рекажа, геолог Айскан, бодр тахта же ухилинги то кабарангит кеттанкеллигит чемпионат кади, он на кайдигит, бастан бен скунан кепсе Айскан. Нурбатан Хаджаун, чапанда нехалегитен. А маманан икки салбы джарктан. Он нам носит стихи. Стихи Дальнего Востока уже кайдим. Же. Бу устучонну килем баран жартына саалабытынду, абитан атта нюрбага мен жартына саалабытынду. Ога жан тустундан жарктамытын бастан нюрбага. Атта устудене келем баран. Экис курска же келбитим мамалы. Аннете этеги. Хакайрын кете кайбытым. Дан. Булырын данны востока коттар албытым. Бу быйыл хылбыны тестим не күдүк. Тур булырын тробыт коттар бут хылбын. Жарыктаны еген олық мен ғана бар көстәқ болу деп ұманына біле ұлық әлбі қаршылдейіне әрейер көрің болу мен ғана бар? Аға, көст жағдарық. Күні көст жағдарық. Көске жарықтан ақпанады. Туға түн айынырық қынадыны кроссфит, әбіта қадыра дұ әбеттер үксін маңдық прием еген албас ту? Барта. Барта де. Ән олы бартынан олық? Барта өршей болық тақын. Жарсын отын қанттан жаған? Мен бәм жүріпчіпін, бәм жүріп күтан аты жүріп. Боксаттын оума кішпедім. Бокса бәс класс бұттан жүріп тұршы көрілі. Оума кішпедім. Боксаны тұғыр атылаға біте? Боксан үшін біле... Лигінің бұлай. Лигінің әреде? Оумаға тұғы бұлай. Тұсты қанады, греплінді қанады, әрбәк, атақын, дебек қанады, әйін өкілдік. Бәне кесе әжін тұғы қанды кеті? Бәл, дұлғы өп Мен тоқ барты өлейін әді бұлайды, бір реакцияң түгін атағын үлейін барты да? Барты өлейін әді. Қайдақ кей жарықтанның әбі? Мен күрдім адамма жөйін кейіп тиен әпті қоқты ұлық мәні? Жер бұлай. А? Любой кей қалыр бөз үйіне. Қамандағы тұғыр түхәл бақыты? Әл бәқпіт сен. Бәбес күнгі күлі Мама, ну, мы спортсмен аккредитованы, да, всероссийской. Руку президент Федор Емельяненко, да, чемпион, вот, кине должен пока, билет, ну, ахана президента Бирбита, ол, как всегда, как у гостек, блин, не брал он уники Хасандер, уники он уж темар был. Уники он уж, он тут, он без, он алта, он хэтте, он ну, барар. Он ал сюрбе. Оны ұлған жөндір ұжы. Атын бұл қоракы өпсайы қаз бөлік пари, онатын ұлыстарына неме жарқтылары болу? Декусы қоракы мен білер бінің основной үш бөлік бар. Триумф Умадин команда бар. Уран Хадин команда бар. Онына Сахав Ресен Умадин команда. Основной бөте үш команда. Атын атасылылар оның маңын құрықтығынан. А так бұл отыр сүймердемі команда келіп еттір болады. Сүймердемі команда әлбәқ клуб отыр балдарды, но қамайы қиын бұл екері чемпион ақпын. Аха, маңдық етігі бар, ұратығы қосып, ұмымаға тұстық, онына боксанынан жарықтанар кеге керістіғана қайылыра қатой? Айсхан, тұқтыған егіне? Мәне ауыр тұстық. Айсхан мен еті тұстық. Мен ем боксер егер әті. Оны бігі біле, маңық көрдіқ бітінері біле бұлайды, біле тоқ әрі бұғарар бұлайды. Клетка, восьмигольник, ринг, ковер. Аннық әрі. Әне, мен бәрін Иван жарықтың аған? Мен аргайдік оғылырмын күтті дәнгі. Әмір әкетенде. Но. Құрыша болауын оғылыр бар. Неха дәртінанлар, хайдалар. Сәп, олардың үйтіпін барымын, түрде ұлаққан керсілері ме көрір бұлықта қытте, UFC еген. Ану, хамай кеме маңдық чырба тоғатуы? Кеме еқа орды қыл жағатуы? Адесания де бәйес бар. Ол ке, ұрқат күрәчім, күрәбінді білімді аны. Мен бараларын, Қабиб,
ислама качеп, Россия, Дагестан, Джарджанар. Шей байестер балар, олар көрөөт. Көрөөт олар көрөөт, пәкке олақат кетсейдері. Аха, бардың көрөөт. Көрөөт. Тағын көне көрөөт. Көрөөт. Обязательно. Әп, оны, оты көрөөтшілер біт, маңның кейті лақтыра болу, қолабыра бұ, уолаттар тағын көрсе күргіттар емес әріктен аналарды бұ спор бұна? Күргіттар официально бар көріңдері, но бейіқа пака хақа ұлқан хадиды ұлқ. Бұл Любительская федерацияны бейі бұл рынғыттан алай ауыд. Президент Александр Горыш Кличкен. Бұл рын март иттан бұл Любительская федерацияны алайан алай ауыд. Тұн бірембеті кәріністі анай кәрінігі. Оғланды көліқтірі дегені. Күргіттірі де көріқ бүтті дегені бағар. Кейін көрі Кословия барты барын жарықтан арға? Долыр жарықтан арға? Өті тұқ тек біне. Улхан энтузиазды танығалар, мәңіна бар. Триумф жы командан энтузиаздар, Уранхар жы командан энтузиаздар, Сахавресін ұмамы энтузиазды өлін. Онтан ағаланар дей қойап. Жә, жүгей, онтан ғақабыт сіргер хайынның әтергілі де, оныттан оғылар бұн әме кен көлге көрі өкпіз, ғалжы өкпіз, бұқырды көттен спорт, оны чөл олық айқы бар болын, мәлде маңын Күнді көрөөтчілер бүт өсі дағаны интерхенен сюжеттар, оны тәңе ғылзеттар бар болуқтары, онын анақсы баққа бейіні күтті білге болуын. Өте ғасырдынан эфирге сақасыры информационай бері. Өлің үріске салғын ол боқты оқ суыдналар бұны делеттен сылжықтыра. Аян сыната бұлырыңы тарғыбынан қалар ден ехетінерілдер. Мұсыстар 15 күніттен өріс публике кейінігер күхіңі мұс олынан сұры сабылдары бұланынар. Бұ кемтеніла Лена Транс компания катердіра өлің үріхінен аянна ачылары тағы. Онтан Лена Вод сервис бірігедеті бұй сүрбе чығылатын кәнне үліға тақсы ден салаячы Борис Троев әтті. Аянниттары 200-300 микрорайонтан инжелдер. Онтон жүкөскейттан аллара бәсті әқа темір суылуын вокзалығар дері аян төлбірі қолбан тұхынша ағыс сүйіз сол көбай болуға. Аяннеттар бастан қиывуғынан, онтон оптобуғынан тиектірі. Бестерігер дері саастақ оғыларға тұспа местеті суық босқа, онтон бестеріттен 12-лергер дері билет сынатын бейін бірғына төлінір. Трансферға толуыны поясқа билеті күттәтенге атлығы қысып. Горный улугар ылжыттары түһәрәр сыннянар услубияны терьер жиелер, сувенирный продукцияны оңыраатчылар, кафелар, музейдер, зоопаркалар үлелилер. Олору үгестерин урбаниттар сүрүнүлдер. Бу кайыскага үлелир хамныр жон бары түмсен, хайдақ сетимнеактик бирге үлелек косебин ырыттылар. Тең интерестек, көрүлек, биреге асылжар жон өсө туризм сайдытын тула жүлестілер, сана атастастылар. Горны луға туризмы хайдар направленияларға болағана сабытийнай тәрәхіндер болады. Әлбәқ кейі кәлер, хыннянар, онына ол біремедер гостевой жәлерге түхен, кафеларға хан, сувенир атылыған, оннық хайдар кәскілләк, онтан ұраты тұр вұқатного дня дәнінен хайдыған сөп. Тоғай етір, бігіл ұспыт қораттан чүгас, оны қорат олықта оқтыра өрібілдерігер кәлен горныйға хынняналарығар, оннық полный тұр бар болардың бағарабыд. Сорын ұмылуан атынан опера оны балет театры Қазақстанғы, оны Қырғызстанғы сақасырын күннерігер бөден культурный программаны білімдер. Мұсыстар 19-сы сүрбалтыс күннерігер Қазақстанғы Нюргүн Баутыр олонқы спектакілі көрдір өқтірі. Тұруруға театр ұсыран сыға, олонқы театрын артыстыра, итене симфоническай оркестрға виртуозы Якутии ансамбл оны өқтірі. Бұтығынан пресс-конференцияға ехетінерділер. Артыстар Астана балет, Қазақ национальный театрдаргар, Бишкекка национальный академический опера оны балет театрыгар күттіқтіра. Россия культура министра Ольга Борисовна Любимова Қазақстанға тиен бұ Россия оны Қазақстан культураға сыған нағыларын, онына халғы бұ сыған искусствоға, культураға қайда қайынлары бұты ден кәпсеті үйтті. Ол кәпсетті чертетінен беге бұ бәбіт республика күннерін культура бұтын, искусство бұтын көрдірі бұттен әтек бұтын нады.
Сахасырын кикбоксинга федерациятын үкөлөр вице-президенти Альберт Иванов сырдык кенегер Бастакы республикадагы турнир болла. Спорт добун түгүлгетигер агуон спортсмен күйүн кыгын колонно. Күрөктеги полуфиналга 4-дөн кытача таксыбыта. Үчүгө көрдүрүлөктөр финалга киристилер. Спортсмендер 1-1 келеттен 6-10 сетте келеге жери күрөктөстүлөр. Терячилер бу турнири үтө үгөскө кубулутан сыллата ыдар буланнактар. Участник тарбут Алтон, хотя килограмм вон, кибар, я ханарге бардыгар, эльбек бар, улаханчанарге вонна, аларга молотурар, вон хотя вон агасаслактарга, кайбут жандар, барыстан алак, ристеринен, нагараден алар. Хастардан сонун матхетинник, хүле үрэх нигелетести хилак болун. Күндік өрәтшілер бет, әсеті көліктіу есар сырданын бүгін айы тәғалігер түн солтата темеға кәпсет еқпет. Ол күрдің бүгін бігі су жевдір ұлжытты келілер күт сүрттүс жүті Сахар Республикетін культуратын өтеуелеғу ләйті Сахар Республикетін өйрағаритін тұйгуна Анатолий Павлов дабыл, онына физико-математическай білім доктора Нюргун Лазарев. Өте асырдыны. Өте асырдыны. Өте асырдыны. Жә бұл төрдіе болынды, кенеге тағардығыд, итағал тұғынан, жәу Тетки им бумаг улучшил мы дикади, меня наоборот лохлохан для таких полохтах. Это ты не твох полага, да директаны, директанар жан и ты ник ханата тюмлен бир хыла хоругу турурунан. Оно вала она бир тюнен бо айи тагале денете вид. Айи тагале ден тына олох косугуду. Эльбүкки хиха болбатак. Холовороти таңарадиете дейін бар, онна кейдәқетіне отымаға көрбәккіт бүтінгі өлбіджен күлігі, онна шимечі ұры-ұры үңәлдер хүктелі таң. Вовсе культура бұл өйхен атағын. Онтан бігеқа бұл тыйна олық күннеті үйіне тұрыр оққа, маска, уға, қарға, күлға, сүйелге сүйген. Оны те Россия тағымығар, бы директор дикерген живая этика ден тынак сирмай ген турата бытрыбыл сүз бехон хылларын туалалар бирек туга хамы ол төрүттәбит төрүт кехилере ити үйерәге онун валлагына бу биһиги үлеби бир өттүнен ити Ирек-ирек-ирек-тарек бәлі тіртуенге сұхыран әме тоғасты дейін бәбіт тұхуя хыджабыд, оның анан хыл хору қуағаты. Аны тұрам бұл үлі бір сүрін ұратыта әтеметі туақ дейін. Элементарные структуры человека, становление человека дейін. Элементы, структурные элементы становления человека. Оны оллағына бұл үйті ұструктурны элемент етілер дағыны кехи үкші туақ құдықаны. Кехи ден бастақ, әлейлі ағатақтақ, құрттақтақ, бұрдақ, сүрақтақ дебі күді. Онтын, оны тағынан духовны ұструктурны элементтен тұрыр, кехи болуы ден. Аңдайдыға қолауыра не ұчалар әтәлдер, ұчалавека дұша, дұқ ден әтәлдер. Кенелерге те өйдірігер итағалдар еорды күйіске тұры. Онтан бігеқа хақалығыға жет оқ бары. Оның өйдөбілі әқпітті оқты ден. Үйті тұран келдер. Кехи, кехи боларығыр, бұ хақа тыын өйдөбілілері бағалар. Құт, сүр, итчі. Күт деті бітті үш күттақпыр, бор күт, салғын күт, ине күт дейді. Сүр деті бітті ғаны біхі тұғыра сәтті ұтығы оты ханы бұд. Өй хана сәтті тағымын саны бұд. Ол оның өйді бүлдер бағылыр. Ол оның бұдығылан тәңнен, кем Нұргүн Петрович ұғын кемнәк бұл үлетін түміге, кені бұл күт сүрге оңтан таққа Хүлбәтші қыл күді болыға да, олады анан жарықтанар кей, ішет түттен көрін. Кені хақалы өйі ананы, олон құр өттіттен, кені бастан чуға хабыта, әрген, онтан ол кені кәлбіт, бұл күт көрге кәлбіт кемін өйдіуін, Иван Иванович Шамаяп, туақтан ұңыран ұлан білігінлер біте бұл маннық кейі бар, ұшуына, хаңа шуына кәлі математик. Туға әргер дейін, итағалы әргер дейін.
чулан, это хакатагалинки, не то гуюретеребите то чулорга, бо живая этика, ден или ректер, или ректерин, он анжаректа наребите, он и кине куту хирюхерге, кут сюрден нахада тохкамай гиннир, бо живая этика кенигер. Чон там бихете кепсетен бишсен, это улелевит, улелевит питтимугер, бо я Бунюргун Петрович улетен, дети тенитен, хорюен киниге волан тагаса, бо манны киниге össе тамин өйдирбинен, багар бед ки, бени минден ета ханна багарар ба, мин ета хин ага көрі хаттыгибин, оканамай тинни киниге пакара сияга таққалик. Бо кихи, кихи боларыга духовный, структурный элементнер баалар диен. Онан беге бу Россия философияты, религиятыгер хаңалы көрү, тыннақ өйдөбілдерінен кихи хиддетен тыннақ хиджара биттен, ухуннуқ оларыра биттен. Онан боллағына бу кинига келин динген наушны эргеға тағыстағына хүйе холтат олатын барыға ден. Мин тус бейм ишпер онны ханалы хиджавын, ол итинні гүлі хуақ. Пока. Да. Нюргун Петрович, Антон, беги, букинге бит тақстан белер, Антон жын алан тутан ағын көрен сепуа бұлағы. Атоте, итті бит, саққа итағалегер ота опсенан кихи кихер асты кылынарды, оны улақында бәйді, улақын солталақ болар бұлағы бұл итағалденде, өйден үйті болуын, өйді өйіне болуын, өйді өйді болуын. Итінне бұлағыны жа, беги кингеға ұрдық, тугу атон эге хаят атыгды мен каңалы өйдө бүл бияка кирергер үксүн турулахы курдук болар булла да атон ити кинеге бит туна нетер буллака эрериктер ити тынча 900 сүрбөс тынча 900 сүрбө асылдарга улахан экспедиция теребитре восточно центрально азиатская экспедиция ден он на хурбе весь 30 километр эти угоннах маршрут нам бабутра. Он на югусельбах материал чинчии ученые дарки там бабутра. Он на бу илингни философия не дрингник тутан хабан инген тонган юрепитре. Бу арганы ученые дар арганы исследователер бир улахан күстях бу чинчилеры болар, бу илинги философияны, илинги культураны. Ото Николай Константинович, эти сүз беген сыла, түрәбітін сүз беген сыла. Онтон боллана, эти бігі тәңнәбіт, итағалбіт агни йогаден. Кені тыңча тоғыз сүз сүрбе төт сылаға, анбастыған білі тақсан ғалауыда, ату тағы сылаға. Эти тон 14 сылы бұға тақы бұдады. Это не месяц села была такая. Оно то, бу беги, бывает уже или нет тутен, кинере, когда манек мостику дук тардует, бу кадик таане кинер, хабка, хаябтер улевтер, бу улелерге, бу кинер ойдевлерге, беги ойдевлер бит, булыргылар, лапа булыргылар, оно хаб твехеллерде. Инек докастаты бит. Она бу чинчии, вот он бу биретунен зитуука дырыр холовур. Бу ити ие кут, салгын кут, бор кут, онны сүр өйдөбілдері. Эме бу атын системаға білген Россияға ме улханның хайда турар. Итлер баллар ден. Онна тын бу агни йога, ререхтар үлелері осайынан Индия, Китай, Хайс Хатгар, Худан, Индия, Блинеллер, Святослав Николаевич, Уола, Индия, Дяхтаранами, Лор Ойоханан, Лор Будах, Лор Лохан, культурная связь, Тербаллар, Белигин, Илинги, Дойдулар, Гатта, связь культурная, Бли, Хайды, Торговля, Хайдатур. Неган был Хайс Ха, Механехпар, Белигин, Хайдатурова. Ага, бигетон билден тура улус интригиней. Кылгас угуюк сахатели вентигар ол кентен салгых пытыратыман.
Утюжестрана сидит горкин декорацией, бит махта набыт саха на аланкате бирга болар гатыгар биеги кепсте битен сал гибит, а ей тагад гартин холтатан тоханан бүгүн биеги кепсте бит. Сидит горкин утюжестрана күндү алжитар бит. Нюргун Петрович салгыка. А тате ректор хайс халарын биеги бастыкы президент Михаил Фимович Николаев аме хас төлөлөргөр ойен турар бу кадык күчтөк инникилер үрөктөн. Она и китинча вон целлага улавлата, алта даже. Восточный вектор в устойчивом развитии России день книга тигр. Титунан гурьер, она бы, она белитентура. Арганы до доллара кота улелер бы татым хаостен или не до долларга хайе Канада кюшкеден. Не уже белитентура. Она то агниоганы белиген Югус, Альберт Ученедер, Эмир Туталлар, Холур, Акладникап, Яншин, Казначейптин, эти билдер, академик Тереми, Агни Йоганы, Дюктук Туталлар. Он Султалах книги. О, все, Антон Николаевич, Антон, Билден Турар, Кулгаска, Мигигар, Бартен, Биги, Кипсях, потом Барабат, не на это был Луват, Кулуват, но Тимикке. Билден Будук. То он не тех пинбагаровин, нар это хакадиентл в эти религиозные термин, духовное тело ден. Был хакабола хатахин ускорюнягате. Уран кай хакаболу, уш сакаболу, тюет сакаболу ден. Олата олт бүгүнгү текепсети витеси гернетевин кихи тюинин итиактак. Уран кай хакакына. Үш саха күні, түйерт саха күні. Иті бігегі хақа дені дөбіл етіндік, оны иті тағымларын астаққар, кейі итәғәл тағымығар таққар. Ол құтта, құрда, итчілек болуық таққын. Аны болағыны бұ түйін әттіл оғын олдағы жек таққын. Бет білге, таңқа, жылға, ұяқ, оңығу төлкі дені. Ол аты бігегі, Бәйбетін, бәйбет түмітін күтті үлелі үйрені, оны хатыр кейін әтәлдер болыр. Хаха дейін. Хаха болу дейін, муада болағы дейін. Бұйт духовным, духовным телым дейін. Түйін әт болу дейін. Оны көнлері ол, ете кейі барыта түйін оқсын-оқсыны мехақабын дейін. Ол үксігер ете тоқап бетті әбәт. Бүгінгі де бұ кәпсеті біткенігер. Итегид, ол ехін хақа тұла дейбіт, хақа хиере туама дейбіт. Ол мәне тілі бәті. Ите хақа дейін тұл бәті ұлақан религиозны өйді біл хиджер. Ол онны петтір болу қанады. Хөптік. Мақтына бұд. Мақтына бұд бүгін келен өрсетабы күтігер. Мақтау. Күндік өрәтшілер бет салғы сюжеттар бұтығар керевет олқұрдық мұз ұстар 12 күнігер бәчәт жетігер Марта Николаева Сарылыя Оқай Сайдары сол бұ күнер ден кенігетін сүріқтен етігер аналлақ тірәйін болан асты. Тірәйінге аптыр сүрінден қылғастық сұры бұт кенігетін туғынан кепсәті, ғылжыттары етілерге репеттәті олқұрдық ағатшылар кеніге туғынан саналарын бәй-бәйлерін күтті өлігенділер. Кенеге сүріқтен етігер Чугас Джоно аймақтара оны тағанан бүтін республикеттегі оғықы юопсысты ба челенлері күттінілілілер. Манна дағатан әттәққі оғықы юопсысты ба 2-тінші сүрбекке сыллаққы 35 сыллағы бүлөйін білеті әбіті, қас үбілөйді әқсылығар оғықы юопсысты батын салай ачыта Александр Журавич кенеге тағаттырыр үтігестіғ. Бүге салқан бұйыл Марта Тимофеевна Николаева оғықы сайдар сол бұ күнер кенегетін тағаттырды. Бұйыл тоқұйдан барамын, оғықай ғылайген үлдарқан ұяғынан, білдерілі бітін бұғытынан ғанабы тәлбі көте ғүлін, қаян, онына Сақа Республикатын үлдарқан оғықайға стипендията бол бұтын бұғытынан оғықай өпсісті батығар мақталлақтық мен бәйім кенерге бәйім үтік еспін толар уақтақпын ден. Бұ кәнекі 5 сылғы кетігінші өңәтті ғылтан 2 кетігінші үйірбі 3 сылғы дері үс қатын ұғыққа бастабыт қылан әтәтшілері. Оңна 2 кетігінші үйірбі 3 сылларға үлдарқан ұғықайғы стипендияттарын әретуғынан. Оң 2 кетігінші үйірбі 2 ғыллаққа бұ юбілей бұтынан тебәстен Сақа Сирақа ғыққа, оңна Сақа Сирақа ғыт сайттарыға сұрый бұт материаллар бұн бәйім ұрыналыс бұтын ижағы жүйіп бұн олар өтімен келердім. Бұл кенеге бұл сылға, үрбе бәйіс майға, ғымайғар, бұлар оғықай күнігер
анам биткинге. Охой күнеген хана бастакы бехега хокайдага күн вескате. Хирбе бехес лымыйгар. Оннанан бұл кенегенде бехе бүгін презентациялығыд куяр үддігер бардігер охой дурай тұрдын емет. Мусустар саңата, сунтардар, жокускай корака күйен келен әлбәк үгіз тәрәхінері тәрейділер. Ол күрдік Фрументи Сапронов кенсері, ол кәнні сөт оғыз оғырдақ түйілге. Ол тұхынан келер сюжетке көрөбіт. Үс сыл анлара түгір. Күйіл олын үйететер аналлақ, сақанырудын айымныдың сайынлара сыллақ. Сунтардың тоғыз оғырдақ түйілге сағылдан тақсыбыда. Тоғы тігін бүгі, сүйрік ат әрі күйедің хін, үлігерді ғовитудан үйірі үрігін білектәғи. Сақылын қодуын, оғақайын, тойғуын, ұсыран айымныдың әтігер сүрегер, өйгер үлджі жатшы әме біліне, ден санаттан тобыл бұттыр әмед үйірі кенген қорық кәтерліне. Онны мақтал бұт мұңыры соқ, тұмыс тұттар Матвей әпсейіп бітігер. Бұйылғы дере тәрәңе мөліөні көрбіп болағына әйіл екі бүк ұладындырымден өртті. Мен бүгін әбәбін күтті концертке келіп. Мен бүгін Чабырхағы ақтым. Онына таракан дені. Үгеді? Онына мен Танюша бебекені ақтым. Ағын көрдіріңді бейре бітті? Танюша. Топталлық сүнекем, Танюша бебекем. Еті өзігі, ұскапқа өзігі. Шоколадты бердерген ағалайма дейін. Бұт үлге күйіл олын тоғыз жоғырын өрі тұтан сайынларар сыллақ. Култура бар үләеттері қораққа көхенгелен үс сірінен керейгені дерейділер. Тыл сүметігер боларын құрдық өрі меджел бәкітті ашылақты үлге болар. Бұйыл болағына ұратыта дейін ұрып көттігер үс көріңе арасына күттірейіп болақтана бұйыл күтті ашы үс көріңе үйенлерінен күттір. Сөп оның болағына біхігі бүкінге біліңі тұрғынан сүйірбе хеттен өмірі көрді бүт. Олады оны үс көті күлілен көві әғат сөп, оның болағына күтті ашы өтсетті өн түйет. Сыл айы күтті ашық саңа үк сүй тұрары өрдер. Оны күтті долару тағымай ме оны батығар. Мастерс көйттің 5 болын күтті көлі бет. Осайынан тарттыттың байығылар аңдас 10 жабыт, 10-тан тақабыт. Осайы мұнна 5-2 кеге күттің ұлай жар. Оттың мұнны көрақ тәрелдері үшіве бауылдайды. Осайынан кендіке технология дағайдан мұнна Бәй-бәйбітін көріқтіғен үлелер бұдан күскеді ұсықылар. Олысы шүйеттер әйім болды. Бұл маңнатты мен бұлғана бәйім ұсалдан атыттан күтіндім, бәйдің атыттан. Олыр әм бәйім жаңыттан түрітті әқпен, бәйім Костой Мария мотивынан мұрын ұрыларын ұлатым, нұрот ұрытын күріғар. Онына Сергей Афанасьев Зверев бәйтін тойығын тойықтатым, тойыққа. Оны тәңе бұлана олын қоғы, бір дойдылағым Слепсов Гаврина Кетчевиш қақақ. Бұл әргіланна әхетін олын қотын толырдым. Күнлік ұсталақ, көстуралақ, көй жағалаттақ күнәрі дес бұқатырген олын қоны. Жа олынна бұлана хүрбе ғылан рәйттігі өтелір бұд олын қон болығына. Күн бәғе ұшыталым. Иларионов Василий Васильевич, я сам бітехке, курях бітехгер толар будем. Інеганан оганьорым олах увайым керете, эхэм керете ханыркейм, олах туран келен, иди тутухан, я улахан артыз берде бол буккунди, нахашуга иддик толар дым ден, бо бестылы бу ерек бит уштал буттан хайгам мутым ден, сам юрилягым ол. Я яңа туттан кытта халявын, мұны бұллана, Икі көріңі күтіндім, икі түрге. Норуа түргелерін түрге тігер, онына тұл сүмете түрге күтіндім. Он тұғай бүттен бәйімдер бастындым. Қатя маңдық давленнем үддігеті мені. Онтан мәйдеп әккәхін кәлін күтіндім. Беге ғорнай кирескен елегіттен кәлді бет. Дағай әтіна фольклорнай ден бөліқ болуыд. Мен салаячы айттал бөні құрақтеммен. Беге нұрот ұрғатын көрегер күтінді бұд. Аттан беге ұқсалынан кәлбіп боламыд, бәғаға барыты болан бөппіт. ұқсалынан кәлбіп боламыд, хеті күтті ашылары ең көрбәті бұд, хамай бөтіхек күтінді бұд.
Дагы этнах фольклорный белых демит беги. Осы белых уонис болан хиджавыт. Уанна болгана беги сылбут адачавыт бу. Саха жанугар оғылар бутугар. Чолан оғылар бутугар саха ырыта сүппетін, семелибетін демит. Беги сахалы ырынылы быт. Мен эртимен бергенден олын куны толырдым. Ондан тон ол бу сунтардар сақа серегерін тон асарға атып бұт бұтық кейлерін тұғын айымнеларын істе тон күйен күреске тәрібеттері олыс керақсы білдіғ. Бұйылғы кейлақ мен қаналыстан Василий Макаров ұран ұс болан 300 түнші қой бір істенне. Оғылырғы сүз түнші қой сұнтардың төліктәң Ирқан Степанов ұлла. Онтон оғығайғы Нұрбаттан Арзалия Тиханова далбар дәтчі болан сүз түнші қой тұтта. Истин әғірді. Олата бұйыл оғын Нұрбут ұран ұғықытта сақалы тұлы өрі тұтта. Сан күнгенан Джокускайттан Тускуана Горохова, Кабельянова. Кинекрашер бит билиул ухун жаккен нехилеген олақтауға Сидар Ионов бағалықтағы бағаны қайыстывам люксігін участығы ролық сөйінділелер. Кетінші 15 сыллақтын үлетін саңа сағалыр бағаны қайыстывам жекерген ферматын хайынлары федеральный программаны туғанан тирағырен базатын оңыстан білген бұр-бұр-бұрады арын үлелей қамсы олар орынтын білеген агротуризм тәрінен жа үрілі Бүлүүлүгүн жөккөн нелегер бар бир бөдөң лүксүгүн баһана кайыстыбан сөптөң жени оту туттан туристтарга тыесирин үлетин камнаһын сырдатар эбитин дробияларын чеп дигирден багарар жоңго ыңырыа итиенне ат көмөтүнен эмтени өңөлөрүн терьер бырые коңуроннор агротуризм гранын конкурсугар былырын сайын кесибиттере. Федеральный трасса бар бийюрүнөр биеха кылып тухалата. Булур оронда трассанын жөндөр Чаттар, нехиленя, туристар, келелдер удобно идет, бире. Они себе идиллер, бу сотовы себе астер, хем бир, бдинге олог парта себе интернеты кетте себе астер, они ме, хем бир, дихэр природа бу бапалады. Оли хен оны көрелдер, онна, бу, юноптар, проекторы, эти, Мюту кетті хевестеяқ боланы, механа бар тұғытарды бұта, жон бұл қомтатын. Қағайысты баға түргенлік сетер көтердірі құрғыр мостағы сыспай сиеллеғы онны сибиіннені еппеттері бұданнаты. Онтон ұстар бөлің дейбіт күнігер бәлдетер қаза бар бол бұд. Манытағынан ионовтар қағайысты балары мөтті ғыңырын етінден жарықтамыттара қағыстасылары. Күн бүгін манна мөт қасты көрінге оңғылар. Сибиіннелер балылар, қаза бар, құрысса бар. Это когда он на бионта такса хоглар дахпен. Олтахандан сюрю хоглар дахпен. Би проект попула улахан Татарстан. Тан сюс уя тигай келен. Аяхун таата уже то хатар бапет. Пасикага. Үйірілік күнгі түбәхіндерін қағайыттар мас оңғуытығар күрек тәрейділер. Мастардар үлелері мантан ине қағайыстыва бір керек өстілдінен болуықтара. Манытағынан атын нехелектерге туризм әйкетігер сығыннақ жоны күртті, түгірік ұстол тола оларын туризм қайысқатығар опыт атастастылар. Бүгін бүлілуғығар бей саналақтар мұстамыт туризм сайдырғар түгірік ұстолға Шүгей кепсетті тағысында бары санавытын әтінневіт, онына опсай бір кластер болан үлелерге баға санавытын әттевіт. Лүксігін сайылық бәркетерінен алыр өрәвіт. Беғеге әмі қайда жағын алыларын көрімміт, беғеге тәрінер жоңға қолыбыр болылыр дейін адықты. Бүгінгі күнгі сайылыққа қарттан Иңнебет көлінінен итенне Қырым оқтақ баруада атынан сырғаға туристары қатағылаты, араз же қылын көрдірі, қайыстыба оңырын тағарар бордуқсиетін күтті білігінлері, сыңнялаңы тәрігі бар. Саңа күнген Андиан Алексеева, Накенте Колесов, Бүлі Улуға. Бұл күнге топы күттіпса тұрдың тарибы күтті бұлдан істен анағыт бар бұлдың бол оққа ден бағарабыт. Күні көрәтшілері бет, онтын бүгінгі күнгітін білен тұрыр. Юәрі көте, мечіліе, көрсін, онын атарын бүгінгі күнгітін ола бітір неделені қайдақ сағалығы тағыны, онынық атарыға тен мәніға әппеттір. Онын бүгінгі күнгітер, юәрі көте, мечіліе, сылдзын. Тегілі ақ күні бағарабыт, кәрсеққа дерең.